É bom tene-u li, yo. Igualmente. Coração sta mil, sima flor, ué. Ma, yeah, não é. Não, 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 não. Esse aí, mi ku bo ki sta li, mi ku bo ki sta li, mi ku bo. Nos tudu nu sta li. É un spritu, Zé, un spritu, un spritu. Ben-vindu, nha irmon. Primeru kuza, sima N fla tudu algen, é primeru bês ki N sta fala ku bo, nton nos tudu nu sta konxe-u omésmu ténpu. Kuzê ki siginifika bu nómi la? Kal ki é se siginifikadu? Má é primeru kuza ki N fika ta pergunta pa mi N pergunta-u, kuzê ki ta siginifika? Nha nómi, tipu, nha nómi é un stória, tipu, kantu ki, kantu ki N staba, tipu, adolesenti, nu tinha un grupu di amigus, tipu, nos rotina éra djuga basket. Nu tinha un grupu ki un ladu ta djuga basket, kel otu ladu, tipu, ta fazeba dansa. Nton, N tinha un, un amigu, tipu, un irmon di un otu mai, bué, e nu, nu gostaba di un jugador ki éra Tracy McGrady, T-Mac. Yeah, ok! Nton, tipu, sénpri nu ta, sénpri ki T-Mac ten jogu, nu ta ba juga basket, N ta baba ku kamizola T-Mac, ku kel sapatu T-Mac, tipu, ken ki tinha más ekipamentu T-Mac, kel, el ki éra más T-Mac, bué. Nton, sénpri na kel téra la, nu faze un pósta, tipu, nu djuga un kóntra un. Nu fla, Ya, ken ki ganha é T-Mac. Nton, N ganha-l. N ganha-l dja un mi ki fika kel T-Mac númeru un, ué. Sô ki. Tracy! Ya, un di kes, un di kes grandi jugador mésmu, ya. I, ya, ku ténpus dipôs, sima N sai di, N sai di Kabu Verdi, tinha un otu putu tanbê ki, Adi, el tanbê ta djuga basket. E kumesa ta uza kel T-Mac. Nton kel novu jenerason ki kria dipôs di nos kumesa ta txoma-l el T-Mac, ué. Bon, fika tipu xatu, ya, kel T-Mac, T-Mac. Dipôs N ben pa Luxemburgu, gentis kumesa ta txoma-m Young T, N poi ok, N pô-l okontráriu. Sima na Kabu Verdi nu ten manera ta fala kel ki ta fla la fagugre, fala tras pa dianti. Nton N poi Es ta fla gregu. Ya, Young T, dipôs N poi kel 2 3 8 ki ta riprizenta, ya, Kabu Verdi, ué. Ah ok, mi nsa tenta disifraba el, bu sa interesanti é ki na ben djobeu N txe na Instagram N pol T Mac, bu sa ntende sima ku fla Mac T, u en bira-l si N poi T Mac, N fla si spera kel-li tene un son, N fla nah é ka Tracy McGrady man, ma bu ben txiga bu fla si po Tracy McGrady, bu sa é pamo hip hop, hip hop ku basketbol é ten un ligason, un fuzon, é ka ta sipara bu sa. E ka ta sipara nunka. Abo bu ta juga basket? Bu fla bu ta juga, e moi, bu ta juga la razoável ou bo é Ta bon? jugaba mesmo, ta jugaba basket, ya. Ta jugaba. Oia? Tem, tem, tem um jogador tipo que tá sempre é, é família, é Ivan Almeida. Ah, ok. Ele, ele, é, tipo, tinha alguém que conhece a história. Ele é o melhor jogador de Cabo Verde de todos os tempos, José. Mas, se não tá falando, tipo, Se e kada tras di kada grandi algen ten senpri un stória bué. Bu ka pode txiga algen sima bu ta pasa na rua bu ta odja un algen detadu na txon bu ka pode julga-l el é ka nase detadu na txon el ten un stória pa tras bué. I stória di Ivan tipu óra ki nu ta daba kel se kapeli la na prédiu el éra tipu kabali bué ma éra visiadu bué. A sériu? Nton rapaz nu ka djuga rapaz ka ta pô-l djuga bu ka ta pô-l djuga alvês un ta sai el ta djuga un ta pô-l na nha timi. Dipôs, tipu, nu nu daba el un prenda ki éra txunbu. P'sei, kes ténpu txunbu na ke, e kumesa ta ba skadinha, ba kóre na mar, ke ke. Odja oji undi ke sta. Ya, di sénpri N ta fla li, si nu ka pô bo na banku, oji bu ka sta undi ku staba, ya. Mas. Uou! Mano, dja ué, tudu algen ten un stória pa konta, tudu algen ten un stória mesmu pa konxedu, pamodi ami su ka fla ami kel-li, ami N ta pensa ma el sénpri foi bon, pur isu ki é inpurtanti nu da kunpanheru suporti, brother, El sima éra ku fla li. kabali, é ka sénpri foi bon nau, é trabadja, é trabadja pa txiga undi ki el sta, el éra kabali. Ué, pera ki N odja-l N ta pergunta-l pa N fla, yo, bo algun bês bu foi fatela ô modi? Bu Kel-la nen ka. É pa mi ki fla propi. N ta dexa-l, N ta kuzê ki el ta fla di bon, N ta fla, yo, kamarada fla-nu, konta-nu stória mésmu. Má bu toka nun kuza rei di inpurtanti li, brother, pamodi rapara, sima ku fla, ningen ka ta dexa, el ka ta dexadu djuga. Nton, da-l kel oportunidadi, el ba kumesa trena, el bira rei di bon, Zé. Abo, Dentu di rap, pur izénplu, abo mó ku kumesa tanbê? Abo bu éra, mó ki foi bu inisiason? Sima el, el foi kabali, abo bu foi kabali? Konta-m bu stória la. Nos tudu, nos tudu nu nase kabali, ué. Ami tipu, ami, ami di kel jenerason di rappers na Zouk, ué. Tipu Djedje, Novo Rei, Mito, bu zé, kes, kes jenerasons ki, ué. Só ki na ténpu liseu, Tudu algen tipo, ka tinha tudu algen ki tinha kes oportunidadi di ter CD, bu sê, nton bu ta obiba múzika na rádiu, si bu ten sorti di kalka kel. I rec pa grava rápidu si antis top 7 kaba, bu ba ku sorti bu ten kel son, bué. Nton ami tinha kel, N tinha CD na kaza. Nton sénpri ki nu ba intervalu, N ta repaba son di rapaz di kumésu pa fin. Pa na kes ténpu na CD tinha séna skritus, bu sê. Nton N konxeba kes létra di kor, bu sê. Nton N tinha, N tinha un amigu, bu sê, ki se nómi é Luís Burgo, txoma-l Suks, bu sê. E kel dia nu staba, tipu, nu sta di bifi si, kes bifi di kriansa, bu sê. Nu sta xatiadu, tipu, ma djogu di PlayStation, ke. N sta so na, n sta so na kanta so kel, kel novu lei di Merka, kel novu reinu, ué, so kel lei di Merka ki kes dal bazofu propi. E txiga e bira e fla-m si, ya, e bu sta na bazofaria ku muska di algen. Txeka. Ami kel kuza duen, ué, kel kuza duen. Bom, trankilu. Pa kaza, i la N kumesa ta skre, ta skrebe nha disparati, ma so ki tipu, N kumesa ta skrebe ma Influência di rap na kel tempu, esse, nu, nu ta ben txiga la na, na mas pa frenti, ué. Bom, xan, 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 mm pasal, tipo, sima, sima e fla-m kel sena la, ami N ka go, ami N ka gosta, tipo, ami é temozu, nen si N sta na kabesa riju, bu pode fla-m un sena, timenti N ka da rostu na paredi, N ka ta da-u kel razon. Yeah. Mi si, i sima N ta fla, ya, ka bu da-m bu karin, ten un frazi ki es ta fla, ka bu da-m pexi, nau, inxina-m piska. Entende? Yeah. Mi, bu ta da peixe, ma timenti N ta spretou ti ki N prende piska, dipôs N ta kaga na bo. Ué, bu ta da pador, N ta kaga na bo, bu ta ku bu peixe, ué. Ma tipo, ya, mesmu N faze, N faze bon postu, N fla si, tipo, grasa a kel rapaz li, oji N ta repa, ya. Pamodi si N, Yeah. si N kontinuaba na kel sena, tipo, e ka manda mi boka, ti oji N sa ta repaba kes repas di Zuki la. Tipo, Wow, beautiful, beautiful, beautiful. Abo é ki signo? Peixe. Tubarão, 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 Peixe. tubarão, tubarão. Desculpa lá. Tubarão. Exatamente. Nós não tem chegando a responder, eu falo peixe. Exatamente. Tubarão é um. Sim, peixe. Não é aquela que eu próprio pensa, vou falar peixe, mas ele na aquário. Vou falar tubarão, mas ele dentro do mar. Exatamente. Vou falar peixe, facilita. Parece que não é tipo bobo, dizer. Exatamente, você, você. Txeu algen ka txeka kel kiston li sin sin. Bu fla pexi gosi li. Nton, abo i ka sabedu nen kel kiston li. Pur izemplu, dentu di kristianismu, i Kristu el se simbulu é pexi, bu sabe, pamo nu sta na era di akuariu. Nton, sa ben entra era di akuariu. Ya! Abo Kristu se simbulu é un pexi, brother. É un pexi pamo bu sta sai di kel era di pexi pa entra na, i nu ta fla pa entra na era di akuariu, sta ben finda, si no me engano é sin ki es ta fla-l. Nton, simbulujia mesmu di Kristu é pexi, brother. I, i repara ten txeu simbulujias ku agua i el ta fla pa nu ser piskadoris di omi. Nton, ku ba ta lé, bu ta odja txeu di ses linguaji i, i alguns di kes disiplu ki el ba panha era piskadoris, bu sta ntende? Nton, i É kela ki N sta perguntaba pa N txeka vibes, pa N txeka más ô ménus mó ki N ta ntendeu astrolojikamenti, pamó i N ta fla lojikamenti, bu ka entra li sen mi nunka N ka odja bo, N ka nu nu falaba kel dia na Instagram ku manda mensajen, nton N leu txeu i pamó pesoas às vezes ka ta odja profundeza na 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 letras, bu sa txeka. Ma kes kuza ki bu fika ta skrebe-m, ki nu fika ta troka kel mensajen rápidu, Nton é txeu símbolus la, bu se. N fika ta pô-m, mi N ta studa simbolojia txeu, N é profundeza, N fla si, ah, brother, el é deep, ya. Bu sta ntende? Bu ten, bu ten txeu konhisimentu. Até na video li, primeru sena bu ta abri ku kel livru. Pa ken ki ka odja video inda, N ka kre konta-s txeu, pa es ba odja. Pamodi ku abri ku kel livru la i é kuzê ki ta signifika pa bo, ya? Tipo, ami N kria tipo, N ben di un família kriston, bué. N batizadu, N faze primeru komunhon, ma di la N ka kontinua, N ka, N ka, mo N ta fla, tipo, ami éra kel alunu turbulentu na skóla, bué. Si un, si kel asuntu ka, ka ta interesaba mi, mi staba na nha vibe, bué. Nos éra turma, númeru la di, la di tras, bu se, Yannick, Y, 38, la fundu, bu se, Maltas di Norti. Nton, ami tipo, ami é temozu i N gosta, sima N fla-u, mi, si bu bu pode konta-m un stória, N ta atxa bu stória sábi, má pa mi, sima N ta fla, tudu stória ten 3 verson. Ten nha verson, ten bu verson i ten verdadi. Ten verdadi. Ami N ta N ta djobe sénpri, sénpri tudu verson. Di livrus di ómi, tipu, Entri aspas, di relijion kes séna si dja N lé kuazi tudu. I lei di kel kel ki N abri ku el ku lei di atrason é ki mi tipu. Algen pode atxa stranhu, ma N ka ta kridita tipu na Deus. Tipu diretamenti. Pa pa mi Deus é é é nomi ku un ku un omi da. Mas N sabe ma ten algu pa riba nos. N ta N ta kridita na enerjia. Nton N ta tipu N sabe ma kel sena di lei di atrason é Si nos é si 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 energia ten, omi poli kel tipu, si energia puzitivu, e ta poli un sena bunitu, si energia negativu, e ta poli dos txifri, un rabu, nhos intendi? Pa pa afastanu del, bué. I i tanbe istoria storia é mutu sta mutu mal kontadu. Tudu dia N sa ta prende, tudu dia N sa ta prende. Oji N ta ben ta fla si, N ta fala un sena ku serteza, ami temozu. Ami N ta lé dos, tres livru, gosta di si, N ta ben diskuti ku bo, N ta mante na temozia. Ma, fladu so, so, so buru ku mortu ki ka ta muda. Você ntende? Si mi N lé un otu livru ki bafa kes otu si, ya, N ka ta muda, N ta faze un update, N ta faze un mise à jour na nha PC, ué. E, ya, e kel sena é. Pur isu ki N abri ke lei di atrason é é tipu un é un spedju. Ami N ta sigi N ta sinta fla gentis, ami é sima ki bu da-m. Ami si bu sta fala ku mi, fala sima bu sta oja na spedju, ma ku aumentu. Bu kurti-m, N kurti-u dos bes mas. Bu ka kurti-m, N ka ta kurti-u dos bes mas. E ya ya sta. E retornu, lei di atrason, kel ku pensa é kel ku ta resebe, ma nada. Beautiful. Bon, mi é kela, bu N ka oja e abri, nton N odja-u kel livru na mo. Logu N fla sin, Uau! Ali sta más kuzas pa djobe, bu sabe. Nton N fla sin, Uau! Brother, tene mensajen. N ka sabe si pesoas ta ba ntende logu kes sinblus ki sta la, má mi N txiga, N pega, N fla sin, Bon, kel-li N sta odja-l ti fin, pamodi e kumesa logu ku algu ki dja N sabia kuzê ku sen respondeba gosi, pa N odja-u kel livru Lei di Atrason. Nton siginifika ma kel difinison ku tene dja bu persebe ma kel ki ta ben pa bo É kel ki bu txoma pa bo. Nos nu ta txoma na universu, nu ta txoma e boa sorti, nu ta txoma azar, nu ta txoma boa enerjia. Nton é kel ki nu pensa, é puder di menti. Nipsey Hussle ta papiá txeu di kela. El ta fla vizualizason, puder di vizualizason. Pamodi el ta fla menti algen ta pensa sérebru. Sérebru é un órgon fíziku, ma menti é kel spiritu, é kapasidadi di odja, konkretiza. Bu sa ntende? Nton, N odja-u kel livru na mon, N fla si, Brah. Normalmenti é difícil bu odja brothers na drill ta entra ku books. A sério man. Pô txeu pessoas ka sabe kuze ka ta ntende. Bu sabe, mi, mi kumesa ta obi rap na 88, bu sabe. 87, 88, nton dja odja el ta pasa pa várius fazi. Nton kada etapa N ta studa-l. Bu sa ntende? Antis di kel-li éra trap, nton mi N studa trap dretu, N persebe-l, N ntende kel lójika di kel feel, pamodi é ka sô obi múzika pamodi sta na móda, mi N ta obi beat, má kel beat ta reprizenta un éra, bu sabe? Nton N papia ku Patrícia, N fla-l, kel-li é drill, el é ka konxe, N fla-l, kel stilu li é drill, N fla-l, drill é ta ben di sima barbukin ó ki sta fra paredi, nton é umm bu sa ta drill, el é ka ten mexeda ku el, el bu ka pode ba tenta toka nel, el é jóvens ki sa ta Yow, mi nsa penetrau la fundu, kre bu ntende bu ka ntende nsa ta drill. Abo pa bo, kuze ki é múzika, kuze ki é rap music ou hip hop na bu difinison? Mi dja ndau di meu li mo ki nta odjal, abo é modi ki bu ta odja kuze ki é rap pa bo, hip hop ou múzika em si? Edi, N ten tipu, txeu algen, txeu algen ka sabe, N ten 37 anu, bai, ami é di 85. Tipu, N ka se ma, N ka se ma N ta splikau txeu nha manera di, ami múzika, múzika N kumesa tipu kel sena di múzika pamodi sta na moda, un, sta na moda, nha irma ta obi na kaza, mi, mi tipu, nha, nha, si si nu ba djobi na, na bazi di múzika, Mi na base é ka era, é ka era rap ki N kre fazeba, bu intende? Só ki mi e nha voz, nha voz dja na skola era un konpleksu. Bu imajina, abo ku 13 anu dentu sala di aula, ta txiga kel primeru dia di aula, apresentason, ta kumesadu ya di numeru 1. Ami ku Y nha nick, nha numeru era 38, 39 ou 40, nos é da fundu. Ora ki txiga nha vez di fla nha nomi, ki N labanta, tudu algen ta vira pa tras ta djobe, abo kel é kenha? Você entende? Nha voz dja era un é problema dja des mininu. Nton tipo, kuzas ki N kria tipo, ma N ta flau, N ben di un di un edukason ke N ka ta fla militar bué, ma N ta fla afrikanu. N ta fla si, un edukason afrikanu bué. E alvês mesmu N ta fla nha mai si, ora la ku tudu poku dan, e bu ta dexa mi sima sta mundu sima sta oji li propi, essa gente ma toma no, N ser edukadu pa nada, bu ntende? Ya, nton tipo. N kumesa ta faze, nha N fazeba un, N kumesa ta skrebeba na kel stória di ki nha amigu fla-m, ya, ma N sta ta faze múzika di algen. N kumesa ta skrebe tipu, ta skrebe nhas nhas pensamentu, kuza ki N staba nel. Un dia nha mai atxa un di kes létra la, ué, kredu. N ka sta fla, tipu, imajina dentu praia na kes ténpu, tipu, N ta fla 90, 98, 2000, bu intende? Bisti ropa ti baxu juelhu, na sol kenti, kes kuza bu intende? Bom, nha mãe tra, nha mãe ia tra-mi koru, bu intende? Nha mãe ia tra-mi koru, inda el fla-m si, Quer dizer, bu kre ser mo mi tu kaskas, bu quer dizer, larga kes musika stura, larga skola da pa dodu. Nton kuzê? Pa N, pa N ka, pa nha mai ka kontinua ta da-m pó i pa N ka larga kel séna di skrebe pamodi N atxa, N panha gostu nel, N kumesa tipu, N ta skrebe frazi, N ta ba skóla, N ta fla, N ta fla rapás, N ta fla si, Ô, kuza ku N intende. Si el fla un séna ki N intende, ki nha mai tanbê pode intende, N ta muda-l. N ta fla, Nau, kel-li ta pô-m leba pó, bu intende? Nton, la ki kumesa kel séna ki gósi es ta fla punchline. I kel-la N ta fazeba dja ki na, pode fla na 2000, na 2000, 2001, na rap kriolu. I tipu N ten kel séna tipu kel Praia na kes ténpu éra éra bué influensiadu na kultura, éra kultura merkanu ô brazileru. Ami nha primeru rapper rapper ki N obi foi Gabriel Pensador. Nen ki N ka Dipôs N kumesa ben Dipôs e ben obi Mito Kaskas na liseu. El tanbe é un di kes ki ki da-m vontadi di rap pamodi el ta baba ku se viola, el ta pankaba aula. E e disgrasa nha vida tanbe. El é un di kes é un di kes bai. El ta pankaba aula, N ta bai N ta pankaba aula. Un di ku el si, el ta kumesa toka viola, ta da freestyle. Na kes ténpu ki Djodje kumesa ta kanta, Putu si, José, na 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 Asa Branka. Ya ta staba si, N ta staba so ku gentis más grandi ki es. El é koléga di nha irma, José Patrícia, é más grandi. N ta staba so na atrivimentu di algen más grandi ki mi. Pamodi es pikinoti N tinha kel séna ku nha koléga kuzê ki N sta prende. Nu sta na mésmu kuza tudu dia. Kel ki bu sabe ki N sta ta prende ku más pikinoti kuzê ki N sta prende. Gosi ku nas, bu ntende? Nton N sta sénpri na na meiu di más grandi. I óra ki N sta na meiu di nhas koléga, N ta tipu N ta N ta ben ku kel séna tipu ya, otus ta fla ya es é pa grandi ke ke ke, ma prontu, kada kenha ta bai di se di se manera. Ma ya, nha múzika tipu, nha múzika é tipu pa risponde bu pergunta é kredu, múzika múzika é múzika, ma múzika é ka múzika, N ka sa ta ntende. Múzika é vibrason, múzika é é é mensajen. Ami N pode tipo, N pode N pode obi un N pode obi un rapper gosi di el pode da maior rima du mundu, ma si mi N ka odja nha vida na kel ki es ta fla, é ka un rapper ki N ta torna obil mas un bes. N pode pô un, N ta pô bu like si, trankilu, bon trabadju, N kurti, ya, ma é ka pa mi. N ten senpri kel sena, tipo, si bu repa kuza ki sta na moda, Moda oji é ka moda manhan. Nton bu rap manhan ka ta obidu. Ma si bu repa bu dia dia, bu kotidianu, kel ki bu ta xinti, sentimentu. Sa ta ben? Ya, agora subiu, ya. Ya, ya, N ka sisti nha neto di bo. Pode kontinua. Ya. N fla tipo, senti, ó ku ta, ó ku ta fala di bu, di bu kotidianu, ó ku ta fala di kel ku ta xinti, kel ku pasa memu, na tudu kes milharis di algen ki ten na planeta, bu pode atxa uns 10, 20 algen ki dja pasa pa memu kuza ki bo bu pasa. Ntende? I kes 10, 20 algen la é kes algen ki óra ki moda pasa ta kontinua ta obi bu son. Pamodi otus ki sta obi pamodi moda, es sa ta obi otus moda. Papu retu onti, papu retu oji, papu retu manhan. Músika pa mi é tipu é ami músika foi refúgio. Foi um refúgio, foi Foi um tera música é um tera tipo terapia, ya. Música é um fora nha irmã, música é nha terapia, ya. Kel bo lá. Pa respondeu, pa respondeu bu pergunta, música é, é terapia, ya. É kel-la ki N parse-m skrebe bo el ki Nesta flaba el manhan é kes ta fla ta faze anu ki el móre nton el fla one good thing about music when it hits you feel no pain nton múzika é kel kanpu mésmu di ki bu ta leba dór má bu ka ta xinti dór. La bu ta bu ta spõe tudu bo, má bu ka ten un julgamentu, bu sta ntende? Ningen ka sta ben, é ka julgamentu ki sta ben pa bo, la é un spasu neutru la. Nton é kel parti mésmu puderozu di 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 múzika. Pur isu ki N fla-u. I N ta ben pergunta-u kes bu influénsia gósi. Bu fala di mito ku es, ma kenha ki realmenti oji bu ta djobe i bu ta fla, talvês si bu ten, é el ki ki inspira-m pa N kumesa i é el ki N ta kontinua. Si perguntadu ken ki bu gosta más di el, N ka krê pergunta el pamodi é klixé si pa N fla ken ki MC ki bu gosta más di el na Kabu Verdi ô fóra, pamodi asvês ta kria konflitu. Nton é kel-la ki N krê pergunta-u, kenha ki inspirau pa bu inisia? Ken ki más bu ta inspira nel oji? Da-nu nomis la pa N ntende-u mo ki bu mo ku ta xinti. Ami, tipo, nasi, N ta, N ta mora na, N nasi na Txada, ma N mora na Palmareju, ma nha, N pasa vida ta, ta, N kria na di nos, na kel rua di nos, i ba, ba riba di, sima ta fladu CVP Black Style, bué. Nton, el Ah, aki. bo, bo ka konxe Djoka? Djoka é nha manu, bo. Embaixador. Kel é nhas más grandi, bo. Djoka é kolega nha irmã. Ah, mas esse Djoka, ok, não, mas esse ali é nos brother, bom, mim nunca conheceva Djoka, então tem um café de nós, então me gosta de alguém de nós, tá fala Djoka. Antes não tá falava Djoka era grande gajo, agora não tá falando Djoka é grande homem, ué. Djoka é. Yeah. Só vai papai de bola. Yeah, tipo, Na kes ténpu ki N kumesa ta skrebeba múzika, tipu, N ta skrebeba tudu baradjadu, tipu. Bu sen ka sai su é filmi di 8 Mile? Bu na Mo dja si, N ten el, N ten el, N ten el, no, N ten el na C, na DVD. Bu odja mo ki Eminem ta skrebeba na, na, na tokaru? Tipu, el ta skrebe un padás li, un padás la, un padás li, un padás la. Si ki N ta skrebeba, bu se. Un bês N ba, N ba panha, N staba na, na prédiu CTT, la Txada, N ba, ki N staba, N staba na kaza di Mito Kaskas, mas N staba ku se irmon más pinoti, Kodé. I Kodé na kes ténpu la, e ta ma, e, na kes ténpu la mésmu, ka ten. Ami, ti oji própi N ta fla-u, Kodé ka ten. Kodé é un di kes maior MC déntu di Praia, má sô ki prontu, kada kenha ten se kabésa. E tipo, sima sta mostra, es ta da freestyle, si N mostra-l nhas papelada si, el fla, no, bo, ó ku ta skrebe, bu ta skrebe, bu ta bu ta faze ku baras. Ti oji N ta skrebe ku baras. É el ki mostra-m kel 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 sena di skrebe más txeu. Ma kel ki pô-m ta skrebe mésmu, ki ki influensia-m na skrebe mésmu papu retu, tipo, en vez di inventa stória, Pa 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 djobe manera di rima ku kel ki N sta nel é Djogo ke é Djo CVP el sta na Insta el anda vivu el é tipo kel é mas un irmon di otu mai bué i el é el é un di kes maioris MCs di todos tempos dentu di praia kel la ka ten ka ten ka ten ken ki kexa fla mi ki fla si i olá e ker dizer e Kodé E Djou, Mito, Djedje, ya. Xandinho tipo, Xandinho na kes tempu zu ki ke, mas Xandinho pronto, dipos e traumatiza ku Djedje, pronto, di sel é otu kuza, ma ya. Ma mas e, e era Novo Reino e rapaz di grupu di di mos e Doggy, oh, Doggy, irmon di Xandinho, kuma ke txoma? Doguinho, yeah, Dani, Dani. Yeah, yeah. Yeah, Dani, Dogo, Dig, Doguinho, Mamãe era para influência tchara, é base tchara, mas se não rap era é Codê, Imito, Cujo CVP, yeah. E fora Cabo Verde? Fora Cabo Verde, mi canto me era puto, me era fã de T.I., ué. Eu era fã de T.I., ué. Eu era magrinho, comprido, você. E agora que eu queria fazer malox, que era assim, então que tá lá, que as cara cara assim, que as covinhas, você. Nton, N ta poba xapéu di ladu si, N ta da sô pa T.I. déntu di praia. Nton, nha bem, tipu, é T.I. Bon, Tupac, ke, tu, e si, ó ku ta fala di, tipu, ó ki N ta risponde perguntas di múzika, N ka ta mensiona Tupac nen Bob Marley, bu ntende? Kel-la, N ka, kel-la N ka ta mensiona, ka meste nen papia, bu ntende? Ma nton, N ta fla-u, ya, é, é T.I., é Young Jeezy, Young Joc, é, é Dre, Eminem, Lil Wayne, Es tudu, es tudu, es tudu mesmu. Yeah. Tudu kes rap Yes. ki bateba na nos jenerason, tipo di 85 si pa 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 2000. Yeah, tudu, yeah. Wow, beautiful. Mi N perguntou kel-la mesmu ki é pa N situa mesmu bu puzison, pamodi é, é un, é un perkursu, bu dze. Nton N ta pergunta sénpri kes perguntas li, ken ku ta obiba, ken ki bu gosta del, ken ku influensiau, kal ki é más, pa pode situa, bu sa ntende? Pamodi ten txeu, bu sa un kuza ki N topa, li na Kabu Verdi, pur izénplu, ten txeu ki ta sta déntu di rap má ka konxe, ka ta obi, ka konxe nomis mén, bu sa ntende? Nton ten brodas ki N ta fla-s, pur izénplu, rapazinhu ta fla-s Wu-Tang, es fla kel-li é kenha? No, a sériu, brother, Wu-Tang. E rapazinhus ta fla si, ta fla, no, kela N ka konxe. N fla, kela ka konxe no, é un, bu sa ntende? Nton, é kela ki N kre, ki N so ta djobe bu, bu, bu knowledge pa N txeka bu sólidu foundation, ken ku obi, pa N situa na ténpu, bu sa, sima ku fla, bu da, bu da MCs di kel épuka, bu sa ntende? Ki, ki, ki marka kel épuka mésmu. I gósi N ta ben na bu trabadju li sin sin. I antis nu txiga na kela, kal ki foi bu primeru múzika? Bu ta lenbra bu primeru letra? Bu fla bu era bon kabel i N ka sabe kuma ki bu kantaba di algen. Ma bu ten bu primeru letra pa N tenta sabe mo ku kumesa, si bu ta lenbra? Primeru letra N ka ta N ka ta oia primeru letra mesmu pamodi dja dja foi dja mas di 24 anu atras bu ma primeru son ki N grava Ya, é un son ki txoma Bankadu na Janela, ya. Ya, kel son la tipo. É modi, bu tene, bu sa lembra del ben algun parti di Bankadu na Janela. Stória di kel son é engrasadu pamodi tipo, Zé, né, sima N ta fla-u, ten, ten algen ki sabe, ten otus ki ka sabe. Se ken ki ka sabe, sabe, ken ki, bon, es ta fika ta sabe. Mi era, N pasa un bon, N pasa un bon ténpu na mô di justisa, ué, pamodi mi era trakinu, ué. Nton, i la déntu ki N kumesa, tipu, ta ta skrebe mésmu, pamodi, tipu, sima N staba lonji, N ka tinha família li mésmu, kuzê. Nton, N ka tinha, tipu, si N ta falaba ku algen, N ta riba ku el, ke ke, má N ka tinha ningen ke pa ki N pode falaba ku el pa intende kuzê ki N sta xinti. Nton, N kumesa ta skrebe, tipu, sima ki N sta skrebe ku nha kabésa. N kumesa skrebe bué, N kumesa skrebe bué testu, ke. I un dia, tipu, éra fin di anu di 2008 pa 2009. Ya. N sta xintadu, N poi, N poi kadera, N poi kamera riba méza si, N xinta, N tinha, N tinha nos vinhu trafikadu, N tinha kuza dretu, nos, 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 nos avion. I di undi ki N staba, N ta odjaba aeroportu, bué. I N tinha un CD MP3 ku un rádiu ku más di 500. i beat nel bué i so ki na undi ki N staba lonji tinha un beat ki sempri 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 kel beat kumesa N ta N ta trokal N ka kurtil propi bué nton kel dia tipo sima beat kumesa N vira pa tras N fla si pora pa mi N sai di li pa nton na ke N dexal roda mo di la sai un sai un son tipo ya N fla tipo ya tipo si bankadu na janela ta xinti txeru txuba. Trankafiadu na sela so dedu ki pode modja Odja karu pasa, txeka avion pasa Tudu sa ta pasa, so dias ki ka sta avansa Mi so N ta pensa, di noti mi so N ta reza Ku speransa ma un dia tudu ta muda Fladu ma dipos di morti bu ta atxa otu vida Nhos fla-m si é verdadi pa N pode ruma nha mala Ó ki N ta lenbra di amigus i familia Mumentus ki nu pasa djuntu xeiu di aligrias Lágrima na odju ka ta da pa guenta Tristeza dentu petu kuazi pa rabenta Un voz na kabesa ta fla Janti ten ki nfrenta Vida é presioza ka bu dispreza Vira rostu pa tras odja kaminhu ku anda Si bu sa xinti so konfia na lenbransa Lenbra ma na fora bu dexa algen ta spera Algen ki da-u apoiu senpri ki bu da moleza Vida é un pur isu algaral ku forsa Pamodi ses ka mas ka ten volta. Bu é un jóven ku saúdi, pur isu bu ten ki luta. Ku mural i fé, es jogu bu pode ganha. Labanta kabésa, poi pasadu na memória. Mante fé na Deus, la na fundu sta bu glória. Yeah. Tipo si. Uou! Yo! Welly! Kel-la ki ténpu skrebe-l? Kel-la foi em 2007, 2008, yeah. Não, mas 2007 e 8, mano. Abo, kel-la tene, tene knowledge. Bro, abo kel-la, abo kes li, man. Traquino, era curioso. Não, ué, é que é kel-li ki N sta fla-u. Prubléma é ki bu sabe, é li ki nu ta nu ta perde tantu tantu intelektuais na nos komunidadi óra ki nu ka ta odja ilevason. Izatu, el fla bankadu na janéla intemporal. É ka gosta pa N txoma-l ma é nha irmon. El fla kel so é temporal. Nton mi mi N ka sabe kenha. Nton odja el fla, eh, e brother li dja obiba bankadu na janela. Ma, uau! Abo, ami kel kel letra ku skrebe la, ami N sta li so ta tenta go. Strutura prósimu rasusinu ma kuze la kel-la foi pizadu ra. Abo bu sa kuze ki N sa pensa logu ku sa ta da-m fla si abo é pa skrebe livru man. Bu sa ntende kuze ki N sa fla-u pamodi kes rimas li é ton inpurtanti pa nu relasiona i ntende man. Pamodi imajina kantu anu atras abo sa skrebeba si. Imajina kuzê ku sta skrebe gósi ku maturidadi, ku ténpu, kuzê ku debe skrebe más. I, i sima N fla-u, mi, mi N ka konxeba bo, má gósi nu sta pâpia. Désdi kel óra ku entra kel dia ku nu, ku nu kumesa fala sin, nton mi sta xinti un, un ease, ô seja, un trankuilu, un, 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 sima ki dja N txekaba odja dura, bu se, sima, ma mi N ta fla spiritu sta konxe, sta kontra, bu se. I nton mi N sta ku un kalma li désdi ku sta li. I ki às vezes ten pessoas ki N ta konxe monti ténpu, má N ka ta xinti mutu, bu sa ntende dretu, N ta xinti un un kuza si djuntu ku es, má bu entra, N sta un pas tremendu brother, e e kel, bon, dipôs bu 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 pode manda-m kel poezia la, bu ta uza pa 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 N konpartilha-l ku alguns pesoas, pa N pô-l si N ta pa N posta, a sériu man. Pamodi é toka mesmo, man. Pô bu faz. Post el, post el, bu manda-m também pa post pamo é, xintadu na janela, pamo bu ka fla kela, ami N tenta vizualiza undi ku staba na kel momentu ku skrebe kela, bu sa ntende? E N ten serteza tudu ken ki sta li xinti kel mesmu kuza la. Bu ka tene mas ninhun rápidu ku pode danu tanbe? Mas otu letra bu ka tene ninhun. N ten, N tene un tipo, normalmenti era pa N traba, N tinha, N tinha ki ta traba, N kria traba un EP, N ten tipo 24 ta faze son, ma nunka N grava un mixtape ou un álbum, nada, ma sempre N tene, N tene participason muito na live. Na na tei na álbum di monti otus artistas, ma nunka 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 músika tipo com um trabadju, tipo músika é N curti, N gosta, N ta põe na net, rapaz ta fla, ya fazi clipe, N ta fazi clipe, si N ka curti, e ta fika sin, tene monti sons ba, era pa N fazi 7, N tene 17 son gravadu, N fazi 17 vídeo, tem um ki N ta fla tipo, N ta fla si ya, N ben di lonji ka bu pensa ma nha life foi um game, N ben di undi ki dinheru pa diabu rifén, undi kel ladu negru di vador es fla ma ka ten, oji es ta kexa ma nuvelas ka sta iludi ningen, nu sta brinka ku krimi pensa kel é ben, anda ku shoti na prega ma ka ten medu ningen, roda ku doitu tropa fla kel la ke se gang, ma fla-m kuze ki di familia o ki notisia ben, na infernu so un ki ta manda pa ke ku sta djoben, sen kontas ki N ta faze é pamodi N kre bu ben, fla-m su ta kurti la obi konsedju di kenha ki konxe fidju di gan, dja ben faze bu mil ma nha nha sen, sonhus i problema na vida yo nos tudu é pasadu ki N ten, yeah, bu si. Yo, abo ami é kel kuza, bu sabe, mi N ka sa li na Kau Verdi, nton debe ser kantu N ben bo bu bai, nton ten txeu ki N ka sabe, pur isu ki N sta ba, mi N sta ta fla-u pa bu ba ta manda pa N pode ba ta situa mesmu, pa N situa-u, abo é kenha? Bu sta ntende? Na rimas, brada, abo, uau, a sériu, ten ki faze, ten ki faze. Lison di vida pa pakoti ki txeu kab ta rima. Yes, yo. Ma Bo bo ka sa faze un álbum ya? Ya, es anu, es anu N krê si N ta trabadja nha primeru álbum, ya. Tipo, kontise senas pesoal, bué, ki N txiga na un, na un pontu ki, tipo, N ta fla si, ah, kuzê, yo, kuzê ki N ten di perde, yo? Nau, dja N tene dja. Ta entendeu? Nau, dja N tene dja. Ami si 10, si 10 algen obi-m e intende kuza ki N sa ta fla, ami es sta fixi yo. Nau, ma bu se pamodi ki N sta fla-u pa faze-l é nun perspetiva ki i bu ten bu ten un letra ku un rima ku un sonorizason ki é ta ben di baxu, bu sa ntende kuzê ki N kre fla-u? Nton é difísil pa Munti ô maioria, ô pelu ménus kes ki meste, ka relasiona ku kuzê ku sta fla. Nton bu ta da-l nun naturalidadi, nun sinplisidadi ki é ta é terapia pa txeu algen. Sa ta ntende kuzê ki N sta fla-u? É manera ku sa ta da-l li. Pur isu ki é inportanti mésmu pa bu pensa na na kel strutura, pamodi dja bu ten tantu ténpu, dja bu tene maturidadi, dja bu tene spriénsia, nton bu ta konsigi relasiona i dipôs sertéza bu ta konsigi liga várius jerasons. Sa ta txeka? Pamodi ta ben un un jóven di 12 anu, N ten sertéza ma ta konsigi relasiona ku bo, ku bu stilu, bu ta fla ma djo ten tudu kel anu li ku skrebeba 20 anu atras e ka ta kridita, e sima ki bo djo konsigi kel kuza ki N fla-u di faze kel barera di pasa varius jerasons pa bu ntende. Bu sa ta txega ma ten txeu ki ta fika fiksadu nun tenpu, ten brodas ta fika na boom bap es ta fika la, es ka ta sai di boom bap es ta fika la, es ka ta pasa pa es gradua pa otu sound, pa es ka ta bai trap, es ka ta sai di kel style pa es bai pa es ben pa es ben obi, bu sa ntende, es ka ta fla broda Bo é kuzê pa ki N fla-u pa kel Uhum. Bo é kuzê ki N fla-u kel óra ma mi é temozu. N ta da un stória si. Exatamente. Un bês, N ba, tipu, ami antis N ka ta jugaba kes sénas di videogame, bo é. N ba, N ba kaza di un amigu di meu, é, Patrick Maicá, é, é konparsa, nu ta jugaba basket djuntu, ke. El tinha FIFA na kel ténpu ki saíba PlayStation 1. Nton, el tinha FIFA 2000. Mo, rapaz, N txiga la sin, mo, rapaz rabenta-m feio, kredu. Mo, N da, N da spidienti pa, pa ranja nha PlayStation, N ten un sumana dentu kaza, ka ta sai, kantu ki N pega-s, N kumesa ta golha-s bedju. Ntende? Kes sena é, tipu, múzika, bu fla-m asi, ah, faze un múzika ta fala di pasarinhu. Xi N ta spera nha manu, N ka ta konsigi. Sa ntende? Ami si bu da-m un tema pa N fa, N ka ta konsigi. Ma si é un kuza ki dja N vivi, N ta fla-u el di nha manera go, pamodi é kel ki mi N sabe. Sa ntende? Mésmu mi ku nha irmon nu nu tinha un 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 dibati na kes séna si, N fla-l tipu, ya, pode, el fla-m, el da-m un tema, N fla, ya, N pode fla-u kel tema, N fla kel tema la, ma konsoanti kuza ki mi N vivi, kuza ki N ka N ka gosta fala di algen, inventa stória di algen, ki N ka nau, mi N sa tenta fla-u kuza ki N kre pa bu obi, i ora ki N oia ma kuza ki N sta fla-u bu ka sta obi-l na kel tipu beat li, N ta fla-u mésmu kuza ma na otu beat. Yeah. Nha mensagem pasa di, di, N ka sa ba muda pamodi bi N faze un som tipo afro som alguém se obi-l fala assim eh abo kel som é mo Snoop Dogg ele esse é de thug life entra dentro eu eu passo ba disso eu passo não a mim sempre faz sempre sempre fazer um mock é aquele que você teve naquele morna com naquele zuki desculpa esse No, beautiful. É, é, é kela mesmo, brother. Bu tene un rebeldia ki é un rebeldia e el é necessário, brother. Bu sa ntende? Pamodi jovens ka sa ta percebedu, pamodi es é keli ki N ta fla jerasons, kes kes ku idadi más txeu, más grandi, ka sta kre para pa obi kuzê ki kes más jovens kre fla. Nton, jovens é kondisionadu a muda diskursu, pensamentu i sensason di akordu ku vizon di un ki dja sta go la ta bai ki faltau mutu poku pa sai di tera, abo go bu ten kondisiona kel otu nau, é si ku ten ki konporta bu se. I un kuza ki N sta prende ku nha fidju ki N ta fla pesoal senpri, nos fidjus ta ben pa ben inxina-nu, brother. Nton mi N ten un rapazinhu ki sa ta iduka-m tudu dia. Nton mi N ten ki dexa di kel kuza ma N sabe mostra-l pamodi mi nha ténpu kel di meu dja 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 da, ka simé? Anton é gósi é si ténpu. Nton há dias N fla-l sin, izatamenti, N fla-l sin, abo é super-ómi. El fla, nau, mi é ka super-ómi nau, ami é Xai, pamodi se nómi é Xai. Brother, kel kuza panha-m bédju ki é si. Nau, ka nhu ben pa nhu ben fla-l nada, pamodi el dja fla-u ma el, el é el. Exato. Ka ten. Yo, eu vou, yo, vou conxi. Bo ten un monti knowledge, brother. Bu fla kel di, bu fla na kel mensagem, então mo ta, mo ta skrebeba kodifikadu e bu fla li, mo ta skrebeba txeu kodifikadu pa bu mai ka daba konta. Nton fla-u mo ten Mo ten moda spritu di skravus ki ta mandá mensajen kodifikadu ki é pa mestri ka dá konta. Nu ta mandaba monti manera kes mensajen. I kapoeira é un di kes, pur izenplu. Splika-nu, si bu pode, sin kel strutura, mo ku ta kodifikaba el i di ki manera ku sta splika kel kodifikason é modi. Bu sta ntende? Bon, é un jéniu na kel kuza la, kel kuza ku sta fazeba, bu sta. Tipo si mo ta fla-u, N ka sa, N ka ta enganou. De se pa pa sta sen filtru, nen ka pô filtru propi, é be si. N sta li ta fuma manenti, é, pa N pode sta. N txegou, N txegou. Txegou na paladu la. Ta ta djobe pa Tipo, ami désdi pikinoti mi éra bué tipo hiperativu. Ami pa N sta Dja tive, dja tive tempu ki N ta staba dentu sala Ué, d'aula. Kanuto fla, spera si, Kanuto fla ma el sa txobu mai pa ben diskubri modi ki é midjor. Nton, Kanuto, si sen xiba nu ta troka tema. Oh, konexon, eh, konexon sta fatela, pera si, alo, alo. Ya, ya, bu sa ta ben? Kanuto. Não, não, não. Antes nha mãe ben ta ta da uma da di conexão rápido nos marca. Chama rápido antes dela. Da la fácil anti mamãe ben. Canuto. Yeah, então tipo, a mim, a mim era bué hiperativo, bué. E N ta brinkaba tipo ku le, ku bué ku legos, kes sena asi, você entende? N gosta, ami si bu xinti, si bu xinta gosi li, bu ta fala ku mi un ora, bu ta, bu ta fala ku mi un konversa duranti un ora, na kel un konversa la, N ta panha dos, dos, dos dika, dos dika ki interesan. Ma si bu ten 30 minutu ta mostran un sena si nha frenti pa N odja ta faze ku mo, N ta faze-l 20 bes dipos. Bu ta ntende? Ami é sen, ami, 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 ami é mo, ami é mo. I tipo, dentu di kabesa, N ta sta tipo ta odja, tipo algen ki konxe-m, N ten un sena ki nha avó tinha, bué. Nha avó, el tinha risposta na ponta lingua, bué. El, bu pode fla-l un kuza gosi di nsin, ka ta, nen bu ka fala, dja el da-u kel risposta bedju, bué. I mi N ten kel sena la na brinkadera, bué. Senpri ki bu da un dika si, N ta, N ta konsigi panha-l diretu si, bué, kel sena ki brinkadera si. I ora ki N ta fuma, é sima ki tudu kes senas ki ta pasa si rápidu na nha kabesa, el ta bai na kamara lenta. Zé, dja N ta kumesa ta panha-l asin, N ta fla, Ya, kel-li, ya, kel-la, asi. Tipu, ma N ta fla-u, É, é, é konplikadu, é konplikadu. É konplikadu, é sinplis, bo, é sinplis modi N ta faze naturalmenti, ma é konplikadu modi pa N splika si é Não, mi dja konplikadu. ntendeu, é, dja ntendeu. Agora, N ka se si restu ntendeu. Si bu ka kre kontinua splika-l, pamodi é difísil splika-l mesmu. Bu ka fla li, bu ka fla kel parti di, di odja-l ta ben gradualmenti, ma bu ta konsigi panha-l. É ki bu ka ta konsigi splika-l propi. Kel-li pa N tenta splika-l en palavras, é sima ku fla, ken ki ta xinti-l, ta xinti-l, ma ken ki ka ta xinti-l, ka ta xinti-l. Mesmo sério, ya. Xai dja da ku kuza na txon la. Dexa la Xai, N ta djobe-l. Kel múzika li. É fla, mamãe ainda ka intende, sta fixe. No, ken, ken ki. Abo, kenha ki ka ntende-l. É, ma, pamodi é mesmu difísil, bo kuza ku sta papia del li, i, i pa pesoas persebe-u propi, i famílias, i, i algens, pa konxe algens, pur izénplu, tipu bu personalidadi li, i e ten ki ntende bu metodolojia. Bo é kel kuza ki bu fla sin. Pesoas nton ten tendénsia da-u konsedju, pesoas ten txeu tendénsia fala verbalmenti ma bo, sima ku fla kuzas di bo, bo é xinti i non obi. Bu sa repara? Nton é, é kel-li ki é metodolojia mesmu pa nu persebe. Bon, bu ten, bu ten kel kiston li, tipu, é mo mi tanbe, mi ten kel rebeldia, nton mi N sa persebe-u Ora ku sta fala, bu ta kumesa fala, dja ntendeu izatamenti kuzê ku sta ta fla, kuzê ku krê fla. Agora prublema é pesoas pa persebe-nu i pa ben ku kel metodolojia koretu di ntende. N ka sa ta ben faze-l di manera ki bo bu krê. Bu ten ki ntende ma mi N ten nha kontributu pa N da na sosiedadi, nton N ten ki da-l di nha manera, pamodi sinon pa ke ki N sta li men? Pa mi N faze-l moda bo bu sta faze-l? Bu sa ta persebe, nha irmon? Nton, mi, mi dja ntendeu. Prublema nu ka ta atxa pesoas pa sukuta-nu. Kabesa kenti. Fla-nu sobri kabesa kenti. Pamó ku pô nomi kabesa kenti? Kuzê ku sta traze-nu li sin-sin na kes linhas li? Kabesa kenti, manta fla-u. Kabesa kenti é sima sta na nes momentu li, nha stadu spiritu netu li. Pamodi tipo N atraversa pa uns situasons pesoal memu turbulentus bu i ki tenen memu ku kabesa bué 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 kenti bué. Pur isu N pol kabesa kenti memu. Powerful. Bo, bu ta fala pa descodifica també, Zé. Então, Também que, que, esse... é por isso que eu falei, é por isso que eu falei aquela hora, Yes! yeah, yeah. É por isso que eu falei aquela hora para mim, tipo, se eu alguém tá ouvindo minhas músicas, também tá falando assim, eu não curto aquela música ali, eu tô ouvindo todo dia, eu tô ouvindo todo dia. Não tá para dois minutos, eu tô ouvindo aquela música ali lado, eu também tá falando, yo, primeira vez que eu soube aquela música ali, yo. Alguém descodifica ele, tá falando assim, porra, yeah, aquela... Mas a mim se bem, exemplo, se bem descodifica, a mim, a minha música, tipo, que nem as cenas, tipo, se, se não falou, logo tá falando com minha irmã naquelas lives, cenas de infância, que é, música foi meu refúgio, você. Música foi aquela cena que um pôr minha volta assim. Nunca Mamá já entra, Flávio, uma mamá já entra. Alô, alô, Código, alô, código, código. alô. Bom, começa. E mi, e mi telefone Google, e aí, uma cata de compreender. Mamá já sei, mamá já sei que ele é que te entende. Mamá, bu sabe ma abo kel, kel, kel linguagem lá é de prédio, pamodi mi tinha primas lá de prédio, es ta daba el tudo hora. Kel tras pa dianti la. E la na prédiu ki kel kuza li, ki kel lingua li surji. Po, minhas primas é tudu di prédiu, es ta daba el tudu óra, mi ta fika parvu la, mi la di fazenda. Nton es ta daba el nha frenti ta ri, mi ta fika la. Yo, bo mo ki N ka ta prende kel. E, e nhos ki sai ku el na prédiu o era jeral? Po, e El ka é era na, jeral. é na prédiu. É lá na prédiu mesmo que sai, lá na, lá na, lá na placa, lá na prédio branco, tinha placa que não tá jogava basquete lá. Lá na onde que Ivan Almeida tá está na banco, bué. Ivan na banku, no Ivan, Ivan ó ki Na termina, N Brasil. sa txoma-l, N ta txoma-l, N ta txoma-l. E Joel era modi? Joel era modi? Não, Joel, Joel, tipo, Joel não estava no liceu na Asa Branca junto, ele era tipo mais, mais afastado, zé. Ele era mais na low, zé. Sempre na Mais DC, quieto. era assim, mais quieto. Mas Ivan não, Ivan, tipo, Joel, você sabe, nós aqui não tá brinca que cenas de time fora, que que que, tinha um grande amigo de meu, foi falecido Tugay. Ele, ele é aquele gajo que, bom, desculpa a expressão, é aquele gajo que não frase, se está chateado, ele te dá 55 moca, mãe. Não frase. E ele, só eu come, ele era pequenotinho, você, só, ok, tu vem jogar com nós, mais alto, já que, que, ele começa a ficar com fita, não tô fica faita, vai, tem quebra garrafa. É. Joel, naquele ambiente, é que ele também joga, ué. Aí Ivan também, entende? Ivan tá ficando assim, que se guerra aceita, ele limpa essa garrafa, ele tá joga, nem se ele só, mas ele joga. É. Uau, não, você perguntou, você perguntou se alguém ali que foi, deve ser essa família que é na prédio que, que grego. Bom, uma debate, Não, gosto Google, ali. é, o Google, Brasão, é, o Google isso é jupre, eu, olha é, é, Mas tem um é outro, para tem um outro macar na linguagem, tem um prédio. outro, tem um outro que ele agora saiu, que ele é que o P, ou esta foi tipo da pico pá, que ele agora sai na prédio, que ele é time em casa. Que ele é tipo hino nacional de Cabo Verde, nunca conche. Mas parecia-me na prédio mesmo, que o Flávio mostrou, me falou que, que os meus primos eram tudo de prédio, assim, então, esta, Era esta tinha uma vinha com mistura ele. de tudo zona, mano, de tudo rapaz, de tudo zona, também era na prédio, também, também jogava lá na placa lá, tinha os rapazes de tudo, de tudo zona de praia mesmo, te jogava base lá em Freira, Brasil, tchê, tudo praia te jogava lá na prédio lá. Linguagem lá, pronto. É, mas você mas não me estuda que esse fenómeno ali. É incrível que as coisas ali que nunca tem num livro escrito sobre aquele. O negócio ali, uma mini debate ali, não onde que surge, para que tem. Mesmo Próximo fazer live, o que próximo live, já você vê que Onde que Google isso, né? Jupre ou outro zona. Aquele é o próximo live. bom. tem que jogar quem quer participa, para bem com argumento, para jogar na onde, é falar na prédio tchada em geral, Alex, fala, Tá bem na pronto. prédio na tchada. Litúrio. Mas você, aquele, aquele que é beleza de, de, de hip hop, aquele que é beleza de cultura urbana, como você inventa a própria linguagem, brother. Na, na, na States, então, você tem aquele Ebonics, que é afro-americano, sei com ele. E aquele que você Slang. fala dele ali, yeah, street slang, que ali é um street slang, só que ninguém que estuda ele, para nós intelectuais, nós acadêmicos, essa decide não escrever outra coisa, para de rap é que a cultura, ele é uma subcultura, você entende? Essa define tudo que as coisas ali que não te perde. Você, para eu não esqueceba, a mim, aquela hora que eu mesmo falei ali, sim, eu esqueceba mesmo de trás para diante, brother. E que a geração nova ali, que sabe nem meter, mas a mim tá ficar espantado e tinha não tá, mole que nós tá conseguir falar, brother. Para mim tá perceber, para mim passar minhas primas terá ele, tá perceber, que eu consigo. O único que empreende lá é aquele que minha prima também terá me. Kantu mi na universidadi, Djodje, Yura na letu, N fla, ah, ma kel-li kuzê, ma na meio di algen, bu ten strilha na meio di algen, ma é beautiful, ha? Ah, ma Patrícia, bu sabe ma, ma Patrícia nha irmã era cantora, el ta, el ta skrebeba, el tinha un grupu. Não? Ixi, e tinha grupu? Ma ki grupu Tinha txoma? Ba, grupu, tinha un grupu di, di pikena ki mito kas kas fazeba na liceu da Asa Branca na ki tempu. Tá ba. Não, para, para, para. El, el, Samira, ué, kel ki ta kanta Dona Dona bo, Zé. É nos, é nos Oi, grupo, oi. tinha um grupo assim, esse mesmo. Bu ten ki ta pergunta-l se karrera, se karrera te, la ka kaba. Da nomi, mo ki grupu txomaba? Eli, ora ki N ta fla kofri forti N ta kamufla segredu. Ami tipo, N ta fla sempri N ta brinka ku rapaz, N ta fla li, nhos pode fala go ma ami di Kabu Verdi, ami é numeru 10, N nasi 10 anu dipos di indipendensia. Nton si tipo, N sta na, sima ki N sta na meiu. N ta konvive ku tudu dos ladu. Nton, yeah. Tudu manera. Beautiful, brother. Bu ka da nomi di grupu di Patrícia? Es mo ki es txomaba? Não, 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 não sabia agora. Deve ser, normalmente naquele tempo, assim, mas era, deve ser as canelinhas. Oh, brother. As canelinhas, naquele tempo, né? Ami, ami bu ka fla, lembrando di kel tempu di minis Daddy depois la di bairro kes tinha kel grupo ki saiu kel música Chips que saiu ku Macho Burro Ami logo pra Patrícia eu falo assim yo dal di sel di pa longe Chega Ela, Brother. irmão fla, irmão fla, ele ta confirma, ela. Chris, nomi, mi meste só nomi pa ma Patrícia ka sabe nan kel nomi li. Ami meste só kel nomi li Ele, pa no ba. Marcos, Yo, beautiful, man. Xa, xa, N ta fla un kuza li, N ta fla un kuza li, nha irmã, nha irmã ta konfirma-u. Sô pa bu odja mó ki, tipu, N ta, N ta konxe un algen gósi li, El ta fla-m se nómi. Dos minutu dipôs, torna pergunta-m se nómi, nen N ka se ma ki txoma nha madu. Nhos ntende? Ten algen ki ti oji N ka se ma ki txoma yo. N ta fla, klaru yo. Nhos Ma N ta, el di, xa-m fla un létra di un múzika ki nha irman fazeba ku se grupu, Kanelinha. Oi, yo! Da, yo, para, para, N konsentra la. El di, óki N ta fla gentis ma, e, N ka ta fla tipu ma N ta fla-u. É, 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 é un. N ka sabe modi ki N ta splika-u. Informason é bon, você, ma óki bu ten un kapasidadi di guarda kes informason tudu fresku, alvês é mau. Você ntende o que eu fla-u? Yes. N ta lenbra, N ten 37 anu, N ta lenbra, N ka ta lenbra kuza ki N faze onti, ma N ta lenbra kuza ki N faze kantu ki N tinha 5 anu. N ta lenbra-l sima ki fosi onti mésmu. Ntende? Ya, voltandu, voltandu, sin, nha irma la. E kes Não, sonhu kel ki ki. sa spera, dje txoma Kes mamá, sonhu, obi-l ta grita kes mamá sonhu, li, é un mamá! remix. Es é un di kes primeru algen ta faze remix na Kabu Verdi. Você txeka, ta faze plájiu fu, na, na, na Furta Flow. Es troka Es, na letra, ba! es Furta Flow. Era kel múzika, era un múzika di Blackstreet Boys. Moi, ta kansa mi kabesa ku kel CD la, credo yo. Minha, minha, minha múzika, minha essência di múzika é Black, Blackstreet Boys e, e kes rapaz si, kes rapaz kabelu fino, branku si, ki ta badjaba di grupu. Kel-la ki nha irmã tinha un munti. É só el ki tinha CD la, era se CD ki N ta obiba, você entende? Nha, nha, nha so, se é múzika, paixão pa múzika di la ki ben, kes múzika la, ben. Ma letra, letra, letra é si, letra é si. El fla si, Tixa, konfirma. El fla si, Desdi dia ki bu nase. É, é un múzika mãe, bu é un múzika pa mãe. Bu era di dia di mãe, es fazeba ses. Es nossa graça. El fla si, Desdi dia ki bu nase, bu kuida di mi. Bu da-m amor i karinhu Bu pô-m na skóla, bu da-m un edukason Pa ser un mudjer ku futuru Pur isu N ta E fla, nau E bu faze tudu, bu faze tudu ki bu pode pa nu ser felís Nananananananana Pur isu N ta didika es es linda kanson Em nomi di nha paixon Pamodi bo é mai Bo bo Mo! Pera li, bo sa ta riba kel ora N pensa ma yo, Sepa, bon trabadju man. Man. Yeah. Desdi putu N ta daba el kutuvelada, kes sena si, e ka ta xiba-m. Ma nha irmon ta xibaba go logu. Nha irmon so andaba di kutuvelada, e ta Chris. kala boka, so nha mai ben di trabadju e ta txora ti manxi. Ma ya, letra. Xibão! Esse mesmo, ya. Ô não, Tisha. Uau! No man, beautiful man. Yo, ami bu fla quando você pensa em um letra tipo mais cômico, ma yo. Não, eu, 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 você era, a mim que a mim que ali para goza com minha irmã. Bom, bom letra. Mas pronto. Man, bom música para mamá. Bo que ele próprio é, é pedado ele domingo ali. Porque ela própria. Bo lembra se no, Joela, se fazeba live domingo, bu ta txeu ta dá aquele um mês ta dá como uma uma tributo para mamá. Ta dá perfeito para Pera, mamá. kela, kela mesmo, esse, esse, tem que tá começa a fazer que as, Kes soares tipo anos 80, kanelinhas. Dizer, bom, naquele tempo era canelinha que está na moda, que era cadeirona com uma moda, era canelinha. Tem que fazer um soirée throwback. E ainda não tem, ainda não tem, não tem mais uma família aqui ainda falou. Uh. A minha ovelha negra da minha família. Tem aquela cena, aquele conto que está flampeado, Mas no tempo Paulinha Teixeira, ele, ele é artista uhum. de família mesmo. Ele é aquele que, aquele que, que escreve letra de filme. Minha amiga, Paulinha, minha amiga, minha amiga. Yeah, exatamente. Não, e sim, nós temos vários. Ah, bom, espera, se gosta, você foi aquela conexão que foi Paulinho. Nós temos vários sonorização, uma musicalidade, bro. Gosto de olhar um Tisha, de olhar Paulinha. Eu vou fazer ele comprido. Quem é mais? Quem, quem é mais que nós tem? Vá, vá, quem é mais que nós tem? N fla ma N fla ma N ta repa pamodi nha voz ka ta da pa faze otu múzika yo. Oga, Xandou, Xandou un ligou un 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 elevado li ku ka sabia. Kel é un trivia ki N sten dou, ma N ka sa dou resposta é kal múzika. N ka sen dou un trivia. Bu sabe ma Ami Paulinha dedika un música ma nka sem foi kal bu ka sabe kela ah kela bu ka sabe bu ka sabe nu ka sa pega bu ka sabe kal bu ka sabe kal ke yo ka sabe kal nka sa fla ma kela dipôs dipôs nu ta papia djo é musicalidade excelente djo é conexão ki nu tene li Nu ka sta fla-u, ningen ka sta fla-u é kal. Nu ka sta fla-u. Adias. N ka sta fla-u, N ka sta fla-u. Ei, nau, Patrícia, ka bu fla-l kel-li é trivia. Si el konsigi responde-l, nu ta da-l un prémiu. Si el konsigi responde-l. Má kel-li el ka ta konsigi responde-l. Djo txê, Oi, ami N ka sabia txeu kuza, N da un tanbe di meu ki bu ka sabe. Inpurtanti. No, izatamenti. Memu Pafo. No, bu ka pode, no, bu ka pode ganha. Kel-la bu ta responde gósi li, si bu sabe. Kel-la su ten, su ten kel, e bu sabe, kel-la, kel-la spiritualmenti pa bu bai rápidu la fundu, pa bu bai. Patrícia, pa kada Pa kada dia ta ba djobe, pa kada dia ta ba djobe. É mesmu, é mesmu, é mesmu mana la e okupadu di kel letra, bu ten ki persebe-l tanbe, pamodi txeu pesoas ka ntende-l. Txeu pesoas ka ntende kel letra, es ba imajina otu kuza, es ba imajina otu sena, ma é un ruspetu ki pamodi realmenti bu se é kel kiston ki N sta fla-u. As vezis nu ta fla kuzas verbalmenti, nu ta fla monti kuza, ma raramenti nu ta pô-l nun múzika ki ta fika iternamenti, bu se. Pamodi bo ku koba algen, kel kuza ta perde, brother, bu se ntende modi? Ó ku manda boka e ta perde Nen ka ta lembra kuze ki flanu manda boka la Ma bu ta faze le musika brother el é iternu man Bu sa ta txeka Nton su ta ruspeta un algen bu ta xinti pa un algen bu ta ama un algen bu ta lova un algen As ves bu ta bai bu ta fika ta fla-l pur altu Non skrebe-l un musika o un poezia Yo imortalizadu man Bu sa ntende É pur isu ki N traze-u kel kiston li pamodi N fla-u ma N ka konxeba bo Ma através di ligasons Ta fladu 6 digrau di siparason, ta fladu six degrees of separation. Nton, asves bu ta pensa ma bu ka konxe algen. Ma faktu ki ta sta ligadu ku pesoas, mas pesoas, mas pesoas ki sta ligadu ku es, ta faze ki nos sempri nu sta ligadu, ma nu ka da konta, bu sta ntende? Pamodi repara, tantu ligasons ki nu sta diskubri, jeral, brother, é kantu kuza ki nu sta diskubri li sin sin ligasons forti, man. Nton, é, é puderozu, man. E, ma kel ora bu fla, Kes símbolus más. Fala-nu más sobri pa ora ki es ba odja vídeo, pa es persebe. Pamodi as vezes na odja vídeo es pode odja-u sô xintadu la i kel beat, es ta odja-u xintadu ku garafa la, es ta odja sô kes imajens, kes básiku ku da-s ki ta parse superfisialmenti. Pa es pode bai pa es odja más profundu. Pamodi normalmenti na live di nos, nton pesoas alvês txeu bês ta fla sin, Kuzê ki kel-la ten aver? N fla, Nau, mi sin pode pamodi ten aver. E ten aver pamodi dja odja ma e ten aver i i hip hop mas ki tudu kuza i e un spasu undi ki nu ka podi ba julga diretamenti na kuze ki no nu ta ntende. Nton e ten profundeza. Nton pur isu ki N fla pa fala di kel livru lei di atrason pa es sabi, pa es ntende mo ta persebe i kuze mas ki bu tene dentu del ki e algun simbulu sen da tudu ki e profundu o spiritual ki bu poi dentu di kel video la ki bu podi fla-nu. Tipo, sima flau kel ora, tipo, ami ó ki N ta obi múzika, N ta obi-l diferenti, tipo, se, kualker múzika, kualker, kualker múzika ki N obi, N gosi, tipo, ku kel sena ki N tinha di, di distorsi kel ki N sa ta flau, má si bu pasa pa kel mesmu ki mi N pasa na kel distorson, bu ta intendi. Su ka pasa, bu ta panha kel rima ta bai fixe na beat, bu sa ntende? E kel sena ki na kel na kel na kel video la, e sima N ta flau, ami sempri N skonde tras di musika, izemplu, N ta fla si, N kria un regime, N kria un regime ki N ta da un izénplu si, izénplu. Kantu ki N ben, kantu ki N ben Europa, un dia N sta pasaba na rua si, N odja un minina, es, tipu, el divia tinha uns 12, 13 anu si, kuzê. El sai di karu se mai, E da porta, bum! Se mai fla si, Ei, abo bu kre kebra porta ke? E bira e fla si, Abo ke ke ke? Eu fla, Eeh! Ave Maria! Você ntende? N fika na kel sena tipu, ora, ami, pa N abri boka pa flaba nha mai tipu, Ya, ke ke ke? Abo sta dodu, abo ja era, ka tinha rap, ka tinha nada. Você entende? E minha música Ah, bom. Abo tem histórias, mas Não, mas sério, man. Bu tem. Bro, é aquele que você falou. Não, não tem, depois não te fica a comunica mais teu mesmo, como. E se não for, eu nunca que fazer live que ri mais teu num live. Dja N faze uns 200, tudu algen ki sta li sabe. N ta ri, má pa N xinta é sénpri un un perspetiva si, ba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 . Má imajina un flow trankuilu i un vibes trankuilu ki N ka sabe splika-u el. Ô é ô é Tixa kuzê ki fla la, ô é nen ka sabia, más un faktu la, ô é un trivia la. Se primeru viola é nha pai ki daba el. Ô seja, Eli, minimu, ô é ô é Eli, kel. abo bu pai, bu pai traumatiza nha infância. A sério? Konta-m la, konta-m la, vá, konta-m, konta-m. Abo, abo letra ke skrebe pa múzika staba fixi bse. Ma Tixa dentu di kaza, viola, e ta tokaba. Eli, tudu algen ki bu ku fla si, ku el ku viola ku fla si, yo, bu sabi toka? Ke fla-u sin. Si bu fla toka ke kumesa pa kenta di bo merda kel tum dum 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 ku ta fla yo Alright! Bu tra kel dentu boka se fla tudu tokador mufinu Tudu brother. algen ki ben ku kel Tum nota tum la dum. mano skese yo nen ku ta fla ya bai bon bai bon kontinua kontinua un dia bu ta txiga la ya Tixa credo era kel un sena tum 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 pé tum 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 tum. Tika, es ta pô viola go di ladu, es ta fika ta djobe korda di kel banda Não, di kel dedu go problema, tum problema dum ki nha dum mãe é dum dum. canhoto. Problema ki nha mãe é canhoto, você, então nha ta pô viola kel outro lado, você, ué, esquece, yo. Não. Kel é único, único canhoto ki N konxe na nha vida ku pé esquerdo fraco é nha irmã. Yeah. Yo! Kenha ki toka Redemption Song ki ba mostra sima ku fla, brother, ami N pensa ma é so mi ki dja txeka kel kuza. bali. Si ba tocou kela e yo Nhi ki fla ka bali. Eli, ami bu fazen ku viola, ami bu fazen faze un post ku viola na mo. É kela ki N sa ta toka. Ma N ta poi otu música di riba, ya. Yo para. Para bo ka ta pode ri más. Eli, N ten un son ki N ta fla, N ten un son ki N ta fla, nha papu é retu, nen si bai ku piada. É. Yo, yo, abo a sério, man. Un kumentáriu, brother fla li, fla, Ronnie Shaka Zulu, el fla, ten son di kel bro ki N obi a uns 10 anu atrás, bankadu dentu sela, ke sa ta fla li, i N ka, el fla, e ka txal más na net. Fala-nu di kel son li, brother, el fla, e ka txal más na net, yo. É kel, é kel baru na janela ki N kontou kel óra. Ah, el fla dentu sela. Ah, não, el fla Ya, dentu ya, sela. é kel-la. Pamodi di faktu, tipo, é un son, tipo, antis N ta fazeba, tipo, N ta fazeba son, N ta poba na net, N ta fazeba son, N ta poba na net, asi. Pamodi rapaz ta fla si, tipo, N, N ta sta dentu di stúdiu, tipo, N ta staba dentu stúdiu ku el tudu dia. Tudu santu dia N ta staba dentu di stúdiu. Ma, tipo, N ta, N ta staba na nha, na nha, N tinha nhas prubléma, N ta staba na nha mundu, bué. I brother ta fla si, Yow, nton yow, bu beat li é fixi, yow, faze un son. Ya, ta, N ta ben ta faze un son. Prontu, dja sta, asi ka ta kansa-m kabésa, dja N faze se son, bu sabe, trankilu. N ta banka na nha kau. Brrr, yow, abo son li sta fixi, yow, faze un klipi. Ami un kuza go, el. Dja N toma xis kopu pa N pode sta avontadi frenti kamera. Ami nunka N foi avontadi frenti públiku. Nunka. Nha primeru, é di primeru bes ki N kanta, tipo, konsertu, foi engrasadu mesmu. Tipo, nu subi, nu subi na palku, staba fora pipo mesmu, staba munti algen, yo. N kumesa ta kanta kosta pa públiku. N fla, Nhas rapás staba staba sintadu di ladu di DJ nha tras. Ami vira pa es, N kumesa ta repa. Brother vira fla si, Yo, kas, yo, vira pa kel otu ladu, yo. N vira pa kel otu ladu, N da ku munti algen ta djobe-m. N fla, N torna vira, N fla, Kas, bu sta ku óklus la, yo. N poi óklus, tau. É, N kumesa, N ka ta. Ami óki N entra, izénplu, si N ba si N ba diskoteka ki si sta na bolsu pa N panha un garafa, N ta fla gaju lógu, Ê, óki garafa ta ben na méza, ka meste pô kel lus tipo N faze anu, pamodi N ka faze anu nau, bu ntende? Ningen ka meste sabe ma N panha nha garafa, bu ntende? Ben, bu pô garafa la i txau, bu ntende? Si N entra diskoteka, kel séna ki N ten désdi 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 praia. Ué, désdi bon bagara. Si N entra diskoteka, N ta travesa tudu lugar, N ta ba banka na un kau ki N ta odja tudu algen i entrada. Má ki ningen ka ta odja-m. Ami N ta kre sta na di meu. Si ke es ka sabe, ami N ta odja-m sta fixi, bu sa ntende? N ten, Glória, N ten 24 anu ta ta faze múzika, má ami ningen ka konxe-m na múzika. Ten algen ki N ten 16 anu na Europa, ta sta ku mi tudu santu dia, ben fla si, Ih! Abo N oia un klipi, bo bu sta na klipi, keli kila. N fla, ya. El fla, e, abo nunka bu fla ma bu ta faze son. N fla, e, bo, pa ke ki N sta fla ma bu ta faze son? Bo bu konxe, N ta fla ke si, bo. E, bai la. Sim. Bo odja, N ta fla-u, ya. N ta fla, e mi sim. N sta la. No, exatamente. Es fla li omi di bomba. Mi ten so un storia di bomba. Un primu di meu, mi ka ta buati. Nton el fla pa N daba el buleia ti bomba ga. Pa N da-l buleia, kantu N da-l buleia, N fla-l, Agó, mó ku sa txia kaza? El fla, Nau, aguenta-m. Ma mi, komu N ka ta ba buati, mi N ka ntende lójika di aguenta-m mé, kuatu, sinku, seis óra dipôs. Nton, N entra ku el, stanta, N fla-l, Yo, li ka ten kau di deta. El fla, Nau, ten un banku la, ki ten un banku rodondu. E kes banku rodondu, nton, imajina mi ta tenta deta na banku rodondu, brother, bai ti ki mos ben ta trabadja na bomba, fla, Brother, abo bu sta duenti? N fla, Nau, nau, N sa aguenta nha, nha primu li, nton N tene sonu. El fla, Nau, nau, nhu ba kaza pamodi buati ka kori deta, nhu bai, nhu bai. El pô-m la pa rua, mi ka insaiu pamodi N fla, bon, mi meste ba kaza so so. N fla, Matozu, ami N bai, dja es pô-m na rua, I'm out. Bon, N ka sabe si N kre fla otu kuza di bonba, kel-li é úniku stória di bonba ki N ten, Ami ki bonba N ta ka. konta, es pô-m la pa rua. Nha, tu bai ali, ami, é sima N sa fla-u, txeu algen, txeu algen konxe-m, txeu algen ka konxe-m. Algen ki konvive ku mi anus ka konxe-m. Algen ki konvive ku mi poku ténpu pode konxe-m. Bu ntende? Ami, ami nha vida é un punchline. Bu ntende? É pa ba disifra. N ka fla-u. Txeu algen ta julga-m pa aparénsia mésmu, bué. Má, tipu, ami, bu fala ben di mi ô fala mal di mi. Bu sta fala di mi yo. Bu sta ntende? Ami xuma fui yo. Ten un brother un dia ben na mi e fla si, yo, abo nton, ki dia ku ta lansa novu son? N fla, nha manu, da-m tenpu, xa-m vivi, bu sabe, dipos N ta faze, bu sta ntende? Xa-m vivi. Abo, ami, N ben di kel jenerason ki hip hop é, abo é mensajeru di povu. Bu sta ntende? Mi, N kria nun rijimi ki N ta sta dentu di kubiku. Si N sai na rua pa N brinka, é pamodi N salta varanda. Bu sta ntende? N sta fla-u. Kel otu bes N fla-u, maior, maior parti di bes ki nha irma ta fala na live di kes sénas, el ta inspira na mi, bu sta ntende? El sta li. N sta fla-u. Amérika é putu ki tipu, ku 15 anu, na kel ténpu bonba gá. Abo sta dodu nha mai dexa-m ba bonba gá, bo ka sta prontu. Credo! Bom, abo, kuze ki N ta faze? Nu tinha un gaiola pirikitu. Bo, nha, pera un si nha mai ka sta na live, filha, spera si. Parse me gosi ku sen fla-l mo mo mata pirikitu. Ko fla me kela ku sen fla-l ma ba mi ki mata pirikitu. Oi, Patrícia, man, ami oji é, yo, a sério, man. N sa mesteba propi, man. Ba ke bu, bu net dja blokia? Bu net dja blokia, Mac? Mac se net dja blokia, xa N torna pô-l. Tixa, e modi? Bu ka, bu ka kre entra pa da un dos palavra? Mamá ka sta, xa N torna pô kamarada li. Xa N torna pô-l un del. N ka se bu sta li, Mac? Yo, beautiful. Ele, ele Yeah. ta, ele ta fala tão verdade. Só bu menciona nome, minha mãe luz ta paga eu. Minha mãe, nome minha mãe, nome minha mãe. Tem que minha geração. Konxe Iletra, bu konxe Iletra? Yeah, Iletra ka ó, konxe Iletra não. Fogo, mo. Iletra é, é nha, é Yo! mãe. Não, a, a sério. Ô mãe, realmente aquela hora que bu fla bu ba djobe da blokia, bra. Ah, não, cara, que na kuza assim, do nada, kuza, pau, falei, é, bom. Bicha. Yo! Eu, eu, Aí, aí é eu, confrontado próprio. mano, abo, yo, abo é, abo é comédia sem mãe. Kusa ku sem flaba go di, kusa ku sem flaba di, bu fla bu sa djobe bu mãe primeiro, é kusa ku sem flaba. Yeah, e periquito, yeah. Tipo, naquele tempo de, tinha, era naquele tempo que tinha matiné. Pse, matiné, bu ta matiné, bistidu sima ku samar, ten areia na txon, txuba, e, e, se ba la ki ben buska ku kes só, bon, ka meste mensiona nomi. Prontu, brufa dentu di ke, tipu bu sta na mar, bué. Ago fla un amigu, 15 anu, 15, 16 anu, N ta bai N ta fla nha kota si, mamá, N sa ba diskoteka, N sa ba matiné, di noti ti madrugada, bu sa ntende ku N sa fla-u? Ora ki N fla-u, nha mai é é kabuverdiana, origem senegalesa, bu sa ntende? Nha mai é kel mudjer ki Bu sa ntende? N sa fla-u, kel-la é nha idukason. Txeu algen ka sabe, bu sa ntende? Nha irma sabe. N fla-u, maior parti ki di kuzas ki nha nha irma bira psikólogu pamodi mi. El pode fla kel ki el kre. Bu sabe? Óra ki nu ta brigaba si, el ta bon, ami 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 é si. Óki N ten nha razon, ka bu ka bu toka. Timenti bu ka ben ku un próva konkrétu, ka bu ben diskuti. Bu ta ntende? Ben bu fla-m é si, é si, N fla-u, so mortu ku buru ki ka ta muda. Ma ora ki nha ndura ta, mi ora si N fla un kuza, si N fla-u A, é pamodi N ten un simana ô dos ta informa sobri kel A. Nton abo ku ben na dos sugundu ben fla-m ma é B. Ba informa kel un simana bu ben ku kel prova konkretu, N ta fla si, ya, di faktu kel ya é B, bo é. Ma mi ku nha irma éra sénpri si, nos éra sénpri na ke, na briga, kes séna si. Ma nha irma é nha irma, el é, nha irma é, nha irma é nha mai. N fla-u, pô, nha irma é kel algen ki Kel sena ki N ka N ka pudi. Nha mai era nha pai i nha mai au mesmu tempu, kuzê. I, izénplu, si nha mai fla-m si, izénplu, nha mai sénpri ta fla-mi si, ka bu fuma, no, ka bu banka, ka bu banka ku kel tiu la, pamodi kel tiu la é duenti. Nunka el konta-m duénsa di kel tiu la, bu ta ntende? Perdon. Nunka el konta-m duénsa di kel tiu la. I dipôs, i u-kê? Duénsa di kel tiu la éra u-kê? El ta fumaba, bu ta ntende? Sô ki el, el ta fumaba i el ta bibia bué. Kel-la ki da-l kel séna. Nton, es poi kulpa na kel. Kómu tudu algen ta bebe, pa es é normal bebe álkol, bu ntende? Nton, normal es kulpa kel otu fumu. Má óra ki bu fla-m nau, pamodi bu obi fladu ma nau, N ka sabe, N ka ta faze-l abuzu. Zé, Ma N ten ki ta ba piskiza pa N odja pamó ku fla-m nau. So pa ben fla-u, ya, bu ten razon ô bu ka ten razon. Bu ntende? Ah, kel paredi li é branku. Xa faze un pergunta. Yeah. Pamó ki branku, pamó ki kor branku é branku? E ten ozénsia di, di negritudi na el. Ya, ma es podia poba el otu nomi. Izatamenti, es pode poba el kalker nomi. Zé. Ami, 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 nha kabesa si ki ta E funciona. si. Pa, N ten, N ten un brinkadeira pa faze. Lójiku. Xa faze un pergunta. Pamodi ki kavalu é kavalu, ratu é ratu? No, exatamente, é necessário, brother. Kel kuza, yo, é, é muito importante. Você, pamo, Eli, bu traze mesmo raciocínio ki kel tempo di juventude ki nu ta fazeba kumpanheru kes perguntas li, não nu ka da conta, ma nu sa ta fazeba um exercício a raciocínio, ki é kel parte li. Não, bo ten kuzas ku sa acredita nel, ma bo nunca bu ka para pa pergunta pamodi ki si. Bo bu txiga, bu aceita-l, sima ku fla li. Pamodi ki é kavalu? E modi kel rapazinhu ki sta na skola, profesor ta sanha na mininu ma ka fai trabadju di kaza, ta txoma mininu so di buru. El gosta xintadu la na kel kartera sima ku fla, mo bola la tras xintadu, el sta la ketu ta obi profesor, profesor dja sota xis mininu pamo ka fai trabadju di kaza, nhos é buru, nhos ka ta fai trabadju di kaza, el fla profesor, abo bu sabi tudu kuza? Profesor fla si, Nau, N ka sabe tudu kuza, má N sabe txeu kuza. El fla, Ok, xa N da-u un kuza pa bu faze la. Profesor fla, Kal? El fla, Favor, skrebe na kuadru. Bom, profesor pô la pa rua, ma toka dianti ku pó. Toka dianti ku pó, bu ntende? Ke kel kuza si. Brother, Tudu kuza bu ka sabe. Bo txoma algen di burru. Ten kuza ki bu ka sabe, ki é mutu sinplis, ki ka ten nen diskrison, i ka ten manera bu ben da mo ta ntende-l, pamodi kel-la é kuza di ntende. Má ku ta skrebe kel-la? El ka ta skrebe, brother. Bu sta ntende modi? Anton, é pur isu ki bu fla si, logu ku fla, ku pergunta-m kel korna, N fla, ok, izatamenti. Nton, é pesoas a bu volta. É mutu inportanti. Pamodi, bu se, kel rasusíniu li ku sa faze é un rasusíniu i moda é ka infantil, ma é kel rasusíniu orijinal di kriansas dja. Bu se, kriansas ta ben na nos ku kel mésmu personalidadi li, ta fla, Nau, bu ten ki splika-m kuzas pa N ntende. Ka bu ben fla-m el pamodi é si ki é fetu ô pamodi nhos nhos difini-l kómu tal. Ami N meste é persebe. Ka bu ben fla-m, N meste diskubri. Ka bu ben mostra-m. Bu sa ntende? Nton é li ki nu ta dadu kel nómi di rebéldi, nu ta dadu kel nómi di, di, di xatiadu, di armadu en filózofu. No, bo, el é armadu en filózofu, na el ta da pa bon. Fala la. Você, você, kuzê ki, kuzê ki, bon, eli, xa, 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 bon, xa, antis di fla kel-li, N ten ki ta sklarese un ladu. Ami é ka di kel ki ta fla branku é rasista. Nhos ntende? Pamodi ki N ta fla kel-la? Pamodi kel ómi ki da-m amor di pai, ki kria mi ku nhas irmons sima ses fidju, ki tene-m oji na Europa, ki dja pô-m viaja mundu. Sénpri ki N ta panha un avion, primeru pensamentu ki ta ben ta fla si, Foda-s, yo, ten algen ki ta nase ta móre, nunka ka ta entra nun avion. Kuza ki N sta fla-u li é, bon, Ami pexi é tubaron. Pode papia. Tubaron. Não, Peixe só não, não, tubaron. só só aquele aquela Oi, tubaron. Boca te, flava aquela hora, boca tem surpresa. Um coisa que Não, não. Ame, ame, ame bué sentimental. Bué, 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 bué. Você entende? Tu, ame tipo, nunca, nunca sabe, nunca sabe dosa nha sentimentos. Kel é un difeitu ki N ten. Ta sai N ta sai N senpri N ta sai N ta sai di perda ku kel sentimentu la. Kel é un kuza ki desdi mininu inda N ka N ka Ali, nha irma sta li. Un dia nu sta ta brinkaba, nu staba na Senegal, nu ta moraba la. Nu sta ta brinkaba na kintal, N kóre se tras, e entra kaza e fitxa porta. E fitxa-m porta, N fika fora, bué. N konka un bes, e ka abri. E fika ta goza ku mi. Nha sena subi diretu, N da un soku na porta, pau! Mo kamba dentu vidru, N ratxa mo, ke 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 ke. Kuzé? Ami é si, si N xinti, si nha kurason da ku bo, ki bo é bon algen, N ta, N ta sai inpuzitivu pa mi pamodi N ta da-u bué, nen si N ka tene. Ma si bo é bon algen, bu krê apruveita, N pode panha mau. Pamodi mi N ka ta ba pensa na kel-la na primeru ke, dipôs N pode ba fla si, Fogu, yo. Você ntende? Ami N ten kel, N ka sta, sima N ta fla-u, N ka ten, ami, ami bo é, ami bo é inpulsivu. Ma go, oji, oji N ta fla, ya, N ta kontrola-l, mas, ma ten inda, ten inda munti, munti, ma N ta fla-u, munti fraturas pa, pa solidifika, bué. Txeu di es ta fla mo sta ben txora, mo sta ben txoraba na diskreve kel episódiu la. Uns 4 algen la, Tisha fla mo ta txora gosi, el fla el ta txora gosi, el ta txora gosi. Chris fla mo sen txora gosi tanbe, el fla mo sen txora gosi. Sta más un brother li fla el ta txora gosi. Ami N ka ntende nen pamo ke sta fla kel-la. N fla, bon, debe ser algun episódiu ke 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 pasa. É sima N sta fla-u, é pur isu ki N sta fla-u, Eli, é pur isu ki N fla-u kel óra. Bon, dexa ki N sabe si, pera si. Ou kel é sumu di, é sumu di, di maçã ku sa bebe ou kuzê? É sumu di maçã. Eli, oi, Ok. Ken ki sta na live li, N ta fla-u, Izénplu, si N riduzmi un múzika, si N ta fla, si N fla un múzika, N fla di nha múzika. Nunka N faze múzika pa públiku. Entende? Sénpri N fla múzika tipu pa ken ki sta nha vólta pa N oja si es sta obi-m. Maior parti di algen ki sta na live li é algen ki konxe-m. Ken ki ta txoma-m T-Mac, ki sta skrebe na live, ka Mac T, ki sta txoma-m T-Mac, é ken ki konxe-m di putu. Pamodi mi, nha nomi bira Mac T dipôs ki N sai di CV. Nton, ken ki konxe-m na CV é é T-Mac. Ami, kualker algen ta kontra ku mi na fora di Kabu Verdi, tanbe N ta fla, Yo, T-Mac! Mo, diretu N ta vira alerta diretu, ô é bon ô é mau. Ma é algen ki konxe-m la, bu sa ntende? I ora ki N ta fla tipo, ami, ami, sima N fla-u, N fla-u kel ora na antis live, N fla-u, ami tipo, pa ka ter surpreza, pamodi sima N fla-u, senpri N sukundi tras di nha múzika i N ta fla si, ya, ami N ta, N ta skrebe, N ka sta modi ki N ta fla-u, N ta skrebe óki N ka sta fixi. Ami óki N sta fixi N ka ten ténpu pa faze múzika, bu ta ntende? N sta fla-u. Dja N ten 24 anu ta faze múzika, ma nunka N faze múzika. Dja N ten 24 anu ta dizabafa. Ó ki N sta fixi, N ka ten ténpu di dizabafa, pamodi N sta fixi, bu ntende? Kel-la ki, bon, N ka sa si ta da ténpu, ma nu ta txiga, nu ta ben txiga la. Ma, tipu, mi múzika é óra ki, óra ki N ka sta fixi, N ta para. Bu ta, bu pode panha un beat drill. N pode faze-u 3 son nel, na kel mésmu beat. N ta faze un son tristi, un son kontenti, un son konsienti, un son un son ki ta da 1 milhon di views. Você entende? Yes, yes. Sen filtru. Yeah. Ma tipo, múzika, múzika é si, pa mi múzika é Sima N fla-u, ya, sen, pa ka, pa ka ten surpreza é ki ten txeu, ten txeu algen ta obi nhas múzika ta fla si, ya, pora yo, bo é bon yo, kredu yo, kredu, uma son, oi ma. Ma pergunta ki N ta kria pa es fla mi na kel mumentu la, é fla si, pora kaza, un abrasu la yo. Você entende? Pamodi ami nha son, mi nka, ami nunka foi, nunka foi rapper, nunka foi artista, nau. Ami N uza rap komu un terapia. Beat studio é úniku lugar ki N podia fala. Você entende? Na kaza N ka podia falaba tipo kel Se falaba ku nha kota, izénplu, N ben, nha família é si. N ten un N ten un idukason i N ta fla senpri, Rapás, nha jenerason. forma Kabu Verdi. Infánsia di Kabu Verdi ningen ka ta ben ten el más. Kre ô es ka kre. Kel é facts. Infância ki N tive dentu di Kabu Verdi ninguém ka ta Ami é di generason subi ba praça dia domingo e es ta subi na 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 kes cena assim pá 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 pá. Musgueru, musgueru, musgueru. Ah, musgueru, você entende? Kel é nha generason di di la di la ki ben música. Eli, nha irmã, eli, nha irmã, nha irmã sta li, nha irmã ta konfirmau. Un dia, un dia dumingu, tipu, entri aspas, nu tinha un, un sinhora ki ta trabadjaba na nos, na nos kasa, kuzê. I nos mai ta daba el dinheru pa leba nos igreja dia dumingu na platô, la pra. Agora, ami, ami, di mininu dja, si bu sa ta fala, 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 N ka sa odja, N ka sa xinti, N ka, ka ta leba-m la, ntende? Nton kel dia N distorse kabesa nha irma, nu ka entra igreja. Nu dexa kel un sinhora entra igreja, anos nu fika na prasa, bu ntende? Ta da volta. Mos! Abo na kel ora la sai uma gera. Sai uma gera. Kes, kes mudjer ki ta bendi, ki ta sai ki bankadu si ku kes senas di madera, ta bendi xukulati, kes sena si. Yeah. Na kes, tinha un xukulati tipu Tinha un xukulati tipu i kunpridu si, era brumedju i na ponta si tipu sinzentu, bu ze. Ma kel xukulati mm -hmm. era saio. Mo, sai kel uma gera, ba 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 ba. Mudjer adianti ta pintxa kunpanheru. Mo, xukulati kai na txon, anos frenti di Abo sta dodu, yo. Abo, mo, N kumesa ta kata xukulati, txa, ta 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 ta, poi xukulati, ke ke. Mano. Bai igreja gentis, ka ta nhos? Baton, é la baton. Bai igreja é bom. Deus ta dau sinal di tudu ladu yo. Bo sta frenti igreja ta brinka, sai guerra, vê baton di guerra, e dau chocolate e pode desmarca. Wala, é sinal. Hoje N intende. Tira ka bo go perzi. Abo ke na djo go di bu manera pô bo. Abo go, obi go, ke li go bu pol bem podu go di bu manera. Deus falou po ka entra igreja bo panha chocolate bo ku el. Boa, sim, que é grande ângulo pra Que que Eli, que un imajen, un imajen. Un imajen i observadu di ángulo diferenti pode muda txeu stória, bu ta ntende? Exatamente. Bo, N odjaba, N odjaba un imajen, tipu un vídiu, ta sta un ómi, ti, ta sta un rapás, tipu, el ta ben ta kóre, ángulo ta sta na se róstu, bu Bu ta el ta ben ta fuji. Dipôs, ángulo ta sai di se róstu, ta filma se tras, bu ta oja un karu ta sai di skina, un mudjer ta vira róstu ta djobe-l. Abo primeru interpretason ku ta da, bu ta fla si, ah, Abo mudjer la konxe-l. Gaju txeka mudjer ta ben, e dismarka. Dipos anglu ta parse mas grandi, bu ta oja kel gaju ta kore pa un sinhor, bu ze. Ma kel manera ki es ta kore pa sinhor, bu ta fla, nau, el e ta txiga na sinhor, e ta rebenta gaju, bu ntende? Yes. Otu opson, Anglu parse mas grandi. Abo gaju kore pa kel sinhor pamodi staba un sena ta kai di tetu, e bai pintxa sinhor sena na txon. Wala. Pode Exatamente. otu storia, ma diferenti anglu. Amor, Anglu, mi ya. ku bo nu pode sta fala mesmu kuza. Ma mi sporta, bo odja-l di braku, kel otu odja-l di tetu, kel kela, nu sta fala mesmu kuza, ma nu ta ben diskuti pamodi nu ka odja mesmu manera. Não, exatamente. E tem kel kuza ku fla ki é profundo também, ki é kel parti. Talvez se bu continuar ta ba igreja, bu ta ficar numa mentalidade controlado e nunca bu ka ta conseguir ser kel ki bo é. Bom, bu ta fica num endoctrinamento. Então, sima ku bu fla, é um compensação. Yo, sinal, yo, sai di li, desmarca dja Deus, chocolate ba pa mi. Eu nem, então é por isso que ta riba ki N fla assim, yo, interessante, mo ku pol di bu ângulo. Mas realmente, é kel que é questão. Nu ka ta odja kel otu ángulo pamodi dja nu nxinadu ton narrow-minded ma kuzas é Doutrina. sértu ô eradu. Ya, doutrina bu ta fika si entri sértu i eradu. Bu sa ntende? Ma é kel kuza ku sa fla kel óra. Kuza ki é sértu, kuza ki é eradu, ta dipende di ángulo di ken ki sa ta konta-l, bu sa ntende? Tony, ten un kuza, tipu, txeu algen ta julga-m pa aparénsia, bu sa ntende? Ma oji oji li N da dos ke, N toma dos kopu si pa N pode sta avontadi. Mon ta fla klaru, nen ka avontadi pa entra. N ta faze live ta entra 10, 10, 12 algen N ta desmarka, dja kaba. Não, N não. músika ta roda, você entende? É mesmo assim. Entende? É assim. Ela, mas sério, tipo, bom, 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 bom. Monta flow, tipo. Fogo. É, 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 Marte, é, hoje, é complicado. hoje bu perde. Nossa, foi um brother meu que entra agora, se tem mania ta fla ma nta ri. Marte, se sai de 10 de início, já ri mais de 700 vezes. Time que ia pôr ta ri ali mais de 700 vezes. Continua, Time. Eli, ri é bom. Abo ninguém canta ninguém. É bom então antes perguntam cantando, tem um fala assim cantando que tu terão. Gajo fala assim, 25, eu falo, Ave Maria, abo é minha mano sim, eu vou ter 10 anos. É, ri é bom, abo por dia eu tenho que ter ri meia hora. Ele, não estava lá dentro. Eu estava de férias forçado, ué. Assim que tá falando, estava de férias forçado, não está na tropa. Dizer, e eu fiquei a pensar, eu falei assim, ele, é que tinha alguém pode pensar, ele, a mim sim, a mim sem filtro. Se cunhar má, se cunhar má, se cena sai, tá sai, sem crer. A minha problema é assim, nunca, nunca tá bebe, não gosto de fuma. Nunca tá bebe, mori. Não tem um cena que, não tem le bué. Você sabe de onde que palavra álcool bem? Dela, eu sei. Álcool. É bem uma palavra árabe, ué. E Yeah. aquela palavra na árabe tá significa é tá trou alma. Exatamente. Yo, oh, man. Yo, nho. Não, mi Boca, yo, mas depois não te papia. Continua. Não, Conflé, assim. conflé. É, que live ali, que live ali, depois tá paga, é. Deixa Ai, as nho, pessoas, isso deixa só as te pessoas estuda. comer. Ai, isso só te estuda. Continua, continua. Então, tipo, a mim é, com- é complicado. A mim, se se manda flow, um gosta, um gosta bastante. Aquela, aquela hora não queria falar com cena passão. E você coisa que acontece entre nós povo africano. Zé. Nem que tá só africano, como olha, tem muito, não tá branco, tem muita mutação de nossa raça que tá vivendo mesmo cena que nós, você entende? Então, assim, uma raça é um. Então, tem muita mutação de nossa raça que tá, Yeah. que tá vive em cima de nós, você entende? Yeah. Assim, tá fica assim. É, sistema trano um cena de criança. Estrano um coisa que se escatrava nós, hoje não estava credo, yo. Mas não estava na merda ao mesmo tempo. Oh, yeah. Você entende? Estrano o quê? Estrano que ele pamode. Estrano que ele pamode. Pamode. Ela e, e, fa- faz. Você entende? Cala a boca. Que tem pamode? Faz. Pamode. E, e sim, faz. Você entende? Tem uma questão que não tem, não tem, não tem bué, não tem bué, então é bué de comentários, não tem. Ó, que é um documentário que põe um fixe, não dá de ouvir um documentário que tá fala contra aquele documentário lá, você entende? Debunk. Botar debunk aquela coisa aí. Não, esse, esse mesmo pode ter, pode ter aquele perspectiva. In hotel right now. Espera, espera, gosto de já sinta de dana comida. Se de dana gosta de pedir para dar chá. Que me imagina. Mas e, e, e chá, ainda não chá ali já. E já foi Por não, explica, explica. Explica para Ai, mim. sabe? Depois que pensa chá, chá tem é punchline, enterou chá. A minha cota falou, espera, enterou chá, gosto de Ah, não. Inverno, como é gosto de chá quente, mano. Ah, não, sim, sim, tenta dar uma chá, gosto. Não, é chá próprio, não, não, é sabe, é sabe. E mo, mo, mo que, mo que chá, mas não te deixa um cozinha para entender um processo, você que é aquele questão. E de xinta de comer, de explicar ali equilíbrio com balanço, você que é aquele questão. Acabou comer demais, depois para mim fica com sede, bom, comer tem que dar um tempo para beber. Então te dá aquele timing próprio para aprender para uma, porque comer logo para tudo, para dar água, não sei mais. Então ao mesmo tempo ali você está regulando, aquele coisa chega dele, não tem que, você não tem nada mais ensinar aquele um cozinha lá para mão. É que é bom você para comer, dá com água, dá com líquido. É engraçado, é engraçado a coisa que o Flávio gosta de ler, é. Coisa que ele vende, tenta explica alguém. Ami N ten kel sena si tipo, ami oki N sta stresadu N ka ta kume nada. Ntende? Oki N sta stresadu N ka ta kume, N ta fuma. N ta, oki N fuma, sima N fla-u, si N ta konsigi panha kes senas ke poku poku. Un kuza ki algen ka ta intende é, sta ku fomi i sta ku bariga vaziu é ka mesmu kuza. Sa ntende? Kel-la ki txeu algen ka intende, sta ku fómi i sta ku bariga vaziu é ka mésmu kuza. Sta sta ku odju abértu i sta akordadu é ka mésmu kuza. I na faze un post pa kel-la, sa ntende? Kel-la ki ka ta Yo, intende. Abo ku sta ku sima. fómi, abo ku sta ku fómi é ki bu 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 energy sta na low. Yeah. Bu meste kume pa bu rekarega bu bateria. Má, pa bu trabadja dretu, pa bu sérbru funsiona dretu, bariga ten ki sta vaziu. Bu ten ki ta faze kel diziston. Yeah. La bu ta. Abo un jugador gosi li, antis di entra na, Cristiano Ronaldo, antis di entra na kanpu, el ta kume, el ta da un bon, el ta kume mesmu se saladinha, má el ka ta entra na kanpu diretu. Yeah. El ta panha mau. El ta faze kondison, ma Exato. se enerjia sta karegadu, ma bariga sta vaziu. La el ta kore trankilu. Asi na meiu di algen ba xuta bola, ka ta da kel perta kadera si modi ku O gás ta sair. Não é kel ki N ta fla, brothers, ami senpri algen sabe faze un konversa ou un palestra ou kalker kou. Nton gentis ta bai primeru kuza, ben kume! N na, modi? Omi nhos ta intxi-m stangu di kumida gosi li, enkuantu N sta papia, koka ta da-m. Nhos ta perturba-m nha rasusíniu. Go get a wipey, go get a wipe things. Odja-m kel otu li, Timek, dja e ba koka gosi li, dja e ben pa traze-m kadera pa mi N linpa-l. Ago, ago so pa e ka skese kes kuzas li, oki e bira grandi, ki nu ten mania da pai ku mai raspaneti, pa e ka skese Na meio di live, mi na meio di live, mi ba koka, ma so kel-li ka sabe linpa kadera. Bu sabe, é kel-li ki N sta fla-u. Imajina na Ukrania, broda, ku Rúsia na géra, abo Putin tanbe si mai xintadu ten ki ben pa ben linpa-l kadera, el ku kel otu broda, oji en dia es tene mundu paradu, broda. Pamó ki es ka lenbra ma tinha ténpu ki es ka ta linpa kadera? Odja-m li, sin, sin. Oh Deus. Y'all remember this when you older, okay? Daddy wipe your butt. Ok? Yes. You owe me Yes. some respect. Why are you talking about poop? Não, é Why are que you talking about tem que poop? ensinar respeito, Why are you brother. talking about Simplesmente, poop? não sei kuzê ki N sta prende Like, ku why are you kel-li. talking about poop? Ami des ki nase ki kumesa ta papia ta splika-m txeu kuza. N panha, N panha un otu nível di respetu pa nha pai, bzê. Ke kes kistons li? Bon, nha pai ta fla-mi kes kuzas li, N ka ta ntendeba, brother. El fla, Ó, ku ten bu fidju bu ta ntende-l. Nton, ami N ka sa ta ntendeba kes kistons li. Gósi N sa persebe, N fla si, Ó, man, e debe ser si ki N ta sta ku velhu. Má, e tinha ki ten un paxénxa tremendu pa e faze kes kuzas li. Nton, ael, nha fidju, e sa mostra nha pasadu, brother. Bu sa ta ntende? Anton, é kes kistons li ki nu ten ki ntende, brother. I ten un stória inkrível di sel. El e ten, brother, el ten un spiritualidadi inkrível. Pamodi el dja binha antis, bu sabe? El dja binha antis. Un dia, un dia el fla-m el, man, pamodi a el sta pe naseba, e ka, e ka, e ka nase, bu sa ntende? E torna ben, brother. El, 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 el é un reenkarnason, man. Nton un dia el tinha mania, e ka ta, so e odjaba un linha na txon, e ka ta saltaba riba del. El e ta odja entri bu se muzaiku, entri dos muzaiku, e Ô, ta desculpa, kori. sem, sem filtro, desculpa, sem, sem filtro. Não sei se senta que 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 ele é mi, é Messi, que ele tá fazendo parte Não, de mim. tranquilo, não, tranquilo. Mi sa ta kompartilha ku bo keli pa, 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 pa nos povu mesmu, pa es, pa es intende ma nu ten ki ruspeta i, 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 i spiritus, brother. Pô, no, nu ka ta intende, nu ta nxinadu mi si, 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 nu ta pensa mi si, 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 é ka si não, man. Ten kuzas ki É ka sima bu ta ntende ô bu ta persebe, bu persepson é limitadu, man. Anos é nuve, dja nu fla-l kantu bês, nos é 93 pur sentu matéria kósmika, brother. Nos é puera di strela. Anos, 93 pur sentu. Signifika ma nos é ka di li. Kel kuza ku fla ma ten sô un rasa. I el nen é ka umanu, brother. Abo kel rasa el é kósmiku, man. Nton signifika Ma non so nos é ka umanu, é kel kuza ki N ta fla pesoal, N fla, kel Áfrika ki N ta papia del é ka Áfrika jiográfiku ku ta bai li sin si nau, man. N pensa mi N pensa N sta dodu, ma prontu, N pensa No! Áfrika é ka Brother, odja, é kel-li ki N sta fla-u, mídia ta kontrola informason ki ta pasa na notísia, siênsia prisizu es ka ta da-u el nunka. Es ta fla ma nos é 93 pur sentu. Puera di di strelas, brother. 93, brother. Anos é só 7 por sentu di terra. Bu ntende kuzê ki N sta fla-u? Ó ki el ta kanta, el ta fla, Nha korpu é di txon, nha alma é di Deus. Brother, kel alma é 93 por sentu di strela ki es sta fla-u, man. Bu ntende kuzê ki N sta fla-u? Odja kuzê ki na Bíblia, pur izénplu, es ta inxina-u ma kel três rei magu, es konsigi lokaliza Kristu através di kuzê? Di un strela, brother. Abo txeka mo ki un strela bu sa ntende ta gia-l i dipos dja nu fla-l ael es Kristu é sol di umanidadi. Sol é kuzê? El é un strela brother. Abo nu nu ka sta fasta di kel strela kosmiku nton nu ta kontinua li ta inxina algen ma no nu ta more nu ta seu. Ki seu? Abo bu sta kila priest, kila priest Ele, fal. ele, Ah. ka bu fala, ka bu fala di seu, ka bu fala di seu pamodi un bes N toma i falta disiplinar kaneta brumedju pamodi nha pessoa sta fla mi, ya seu, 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 N labanta mo, ami nunka N ka ta labanta mo, bué. Labanta mo, N fla-l asi, oh, oh, oh pessoa, abo undi ki é seu? Bo si N panha fogeton N subi N sta na spasu Na ki mumentu ku ta fla N pasa seu? I undi ki é seu? Undi ki é riba? N ka sabe, ka fla, e pô la pa rua era N era N falta di sinar ka era pa bai Nton N manda ku na kasa Bo sta brinka E ka fla. Odja go, odja go dos kuza ki es faze la gravi ku bo. Un, Bo sta na prusésu sientífiku, bo uza métudu sientífiku di diskubérta la. Es divia motivaba bo pa kontinua, pamodi é si ki nu ta diskubri limiti infinitu di kel limiti infinitu di kósmiku, ki é kósmiku, bu sta ntende? Oja kuzê ki es faze, es korta-u kel kapasidadi krítiku di rasusina. Bu ntende? I dipôs bu ba kaza, es da-u ku pó, é dobli tortura, brother. Kel-li ki Fanon ta fla terorismu kultural, brother. É terorismu kultural, fala la. Ten un, ten un, Eli, kel-li foi, ami N fla-u, ami óra ki alvês es ta pergunta-m, ya, bo é ki orijen? N ta fla, yo, ami é embaxador. Pamodi, tipu, Na, na, ami N ka sabe, na tudu stória ki N obi pa li, pa la, pa la, di ki ki é di boka di kada un di família, tipu, N ten sangi, bon, ami é afrikanu, N ten sangi senegalês, sta Giné na meiu, sta Kabu Verdi na meiu, sta italianu na meiu, N ka sabe, bu ntende? N ka sabe na bazi é ke. Nton, N ta fla ami é reprezentanti, ami é nbaxador di kulturas, bu ntende? Ma séna ki, tipu, Ora ki bu ta fla, ó ku ta fla un algen tipo, ya, bo di undi, tipo, ó ku fla algen, pera, ser osi, N kre, N kre faze, inda N ka faze, dja N tene tudu, N tene tudu son gravadus, ma inkuantu e ka sai fora, N ka faze. Nta ntende? É mesi. N ten un son ki N kre faze un vídiu, na tipo, na kel, na kel cover di, di CD N kre poi tipo si, N ta sta na stúdiu xintadu, N ta tene kel sena tipo soru di mic ligadu na, na, na nha pulsu, N ta sta ku, ku un, ku un lata di, ku un kaxoti di lixu, ma ku monti midikamentus dentu del, di ladu si, ma xeiu, tudu dentu pakoti. I N ta poi un Jordan ku el. Mo, kel-la go due-m go, mo, kredu, mo, kel-la due-m mo, bo ten ki ta respeita Jordan, yo, kredu. N ta tene un Jordan tudu fudidu, tudu ratxadu, bu sabe. I tipu pa fla, N ben di lonji, yo. Você entende? Ke sapato sta, N ta sta bazofu. Ya, bon kamisa, sima, mm -hmm. sima mamá ta kre odja-m si, ku kamisa dentu kalsa, si. Ó, ken txiga pa Yes. Ta rápidu pa ka spiga. Bom, mamá ka sta na live. I kes sapatu go ta sta tudu tudu stragadu pamodi N ben di lonji. Ma ó, ma Yes. sena ki kel un kel N ben di lonji mundu algen ka ta intende di undi ki N ben. Bu ben di lonji, di undi ku Yes. ben? Bu ka sabe di undi ku ben. Ami N ka sabe di undi ki N ben. Ma N kre, ma N ka kre móre sen sabe. Nen si N móre ka sabe kel 100 pur sentu ô ménus, N ta tenta sabe un 35, 40, 70 pur sentu, 99,9 pur sentu. N ta tenta. Yes. Má sô ki kel óra N flaba tipu, txeu informason alvês é ka bon pamodi É tristi fla si, ma N ta, alvês N ta sta na, eli, N ta sta na meiu di algens ki normalmenti, eli, mi si so, si so pa nha mai, si so pa nha mai, eli, N ten oji, oji N ten, N ten família ki ta trabadja na, na ONU. N ten família ki é konxedu mundialmenti na múzika. N ten amigus ki é konxedu na tudu kes é sima ki ta fla, N sta na meiu di kes dos pontu. Mi N fla, ami ami é númeru 10 di Kabu Verdi. N nase 10 anu dipôs di independênsia, N ta fla sénpri na brinkadera, ma ya, N ta gosta kridita na kes séna si. N ta konvive ku tudu dos ladu. N ta konsigi. Ami, ami di kel jenerason, tipu, nhas amigus na Kabu Verdi, kes ki konxe-m li na Europa ta fla-m si, Ora, yo, abo timé ki na sirbi timé ki kopu leti, yo. Kopu leti. Uni tixa, uni tixa. Tixa sta li, sta li, sta li. Ah, bo sta dodu, yo. Es ka sabe, yo. Es ka sabe, por isso flau. Es ka, es, es ta, tipo, es ta odjan di un manera, ma é sima N fla-bu kel óra, ya. N, N staba, N fla-u, N sta ku kurason na mil, yo. Yeah. Pamodi ami sénpri N sukundi tras di nhas létras, tras di nhas múzika. N ka ta konta mintira na nhas múzikas. Si N fla-u ma el li, ten un frazi ki nha avó, nha, nha avó óra ki el xatia, el ta da ku bargadju. Você entende? Ma, ora ki es ta fixi, el ta da un papu ki se oji, so oji ki N intende. Você entende? Sénpri el flaba, diskulpa-m. Sempre Ti bem, agora tem que bem fazer um live. Nu ta fei un meditason, respirason, bu ta, bu ta, bu ta konsigi faze un live sen nada. A sério, bu ta konsigi fazel sen nada. Sen nada, sen nada. A sério, bu ta konsigi, mi sen bu ta konsigi fazel. Sen bu ta konsigi. Mi obiu bu letra, dja obiu bu konversa, dja obiu bu rimas. Ka ti hipótese, bu ta fazel trankuilu, brother. Trankuilu. Si, sima flau, tipo, izénplu, pa responde so kel, kel parti li. Pode da. N ta kridita bué na sénas di vibrason. Vibra. Son. Yeah. Por akazu, N kurti mésmu kantu ku skrebe kel intro du. Son. Esse ainda Txeu não. algen, txeu algen ka ta panha kel-la, ami, N ta fla-u, ami é si. Bon, kel-li, kel-li é kuza si, na, sen filtru. Ami é si, si N, óki N obi bu múzika, ô bu múzika di kualker, kualker artista, N ka ta fla rapper, N ta fla kualker artista, múzika é vibrason, múzika é sentimentu. Yeah. Si N konsigi xinti bu vibrason, si N konsigi pla, i po, i koloka nha vibrason na mesmu spasu ki di bo, N ta fla, Ya, el é un artista. Mésmu si bu son sta mal gravadu, bu kualidadi di son sta fatela, mésmu si bu ka kunpra kel beat, N ka meste ki sabe ma sta la. Bu ntende? Ma óra ki N sta oia ma tipu tras di bu létra ka sta nun kódigu. N ta fika atoa, yo, N ta fika atoa. N ta, N ta obi bu son 50 bes, N ta, N ta imajina 50 mil sena, N ta fla si, Nah. Nah. Nah, ka sta. Da-nu un kódigu li, T-Mac. N ka kre korta-u, ma dja du, dés ki óra ten un óra i tal, bu ka da nada. Da-nu algun kuza. Bon, sa, sa 90 pesoas li, es debe sta li, si ten algun ki ka konxe-u, asves, dja, dja obi-nu ta na filozofia ilevadu li. Nu sta fala li ku T-Mac, e lansa un múzika e Kabesa Kenti, sta na YouTube, nhos sigi a el na Instagram, nhos bai nhos subskreve na kanal, nhos obi kel múzika la. Nton nu sta fala tudu kel konversa li ta ben di la pa nhos ki txiga li gosi li e pa nhos enkuadra. Pur isu ki N sta pidiu gosi li sen sen su pode traze algun letra di kualker rima ki bu tene na ki pode traze na konsiensia gosi pa es obi un kuzinha di bu poezia. Kuza ki N pode, kuza ki N pode faze nhos, tipo, N ta fla-u, N ta fla-u klaru, ami. Da la, Eu essa ka ntende inda, essa pensa ma nu sta li ma live é, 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 da algun kuza pizadu. Não, tudo ku tene la ki N obi é pizadu. Da, da, xa nu obi un li. Xa, xa N poi, xa N poi un skluzivu li sin ki inda, ki inda ka sai. Ok. Asi pa N oia si. Un kuza, un kuza ki N ta faze é li, N faze un, N faze un, un bes N faze un múzika na fransês, nbê, N faze múzika na fransês, N staba na Fransa si ku rapaz di la, amigus di meu, N bira N fla gaju si, Yow, mo, txeka gaju li, yow, abo gaju la, el é di zona, ué, eu faze un son na fransês, txeka la bu fla-m, ma da-m papu retu memu si kual é di gaju, ué. Mo. Kantu ki el fla gaju, Ya, é mi, é pa paranoia. El fla, Bo é fudidu, ya. El fla, Kasi, ami N ka krê. N ta fla, sénpri N ta fla algen. I txeu algen, alvês N ta N ta diskuti ku amigus ô ke, tipu, N ka ten, N ka sabe midi. Bu ntende? Ami é ka kel bu amigu ki ta ben fla-u kel ki bu krê obi. Ami é ke, nha manu, bo si bu bu sta na mon ke, N ta fla-u bon ke. Ami é ka kel tipu di di pais ki ta ba skola so ku futixeti. Feel me? Ma pronto, xa xa poi xa poi kel som Dá-nu li. un la. Kel-li é. Tipo, xa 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 konta xa konta konta kel li mensaji i tipo stória di kel di kel di kel som li asi bu ta pa bu tenta obi-l tipo ke bu se bu ta kri N ta kridita bué na sonhus viajen astral bu ta ntende ke N sta fla-u N ta kridita bué na kes sénas la bué. E memu N fla nha mai e kunpra-m un livru memu ku téknikas i tudu pa faze viajen astral tudu N ta kridita bué ami é temozu bu ta ntende e N ten un sena désdi putu ki désdi ki N sai di Kabu Verdi tipu N staba N staba na Merka Tipu, N ta kunpraba un Jordan novu, un ropa novu. N ta bai, N ta sta, N ta sta na sónu ta deta, si ta durmi. Na nha sonhu, N ta, na nha sonhu N sta si tipu si, ah, mo, óra ki N korda, kredu, N ta bisti uma bazofu, N ta sai la na zóna, kredu, mi ki sta manda, yo. Yo, N ta korda, N sta la na Mérka, yo. Bu ta ntende? Sonhu ta txiga ta pau, ta korda, bu ta txeka. Sempri N ta ten un sonhu, si sabi, nha sonhus, N ka sai pamodi, bu ma nha sonhus é sempri relasionadus a nha pasadu na Kabu Verdi ou na Merka, bu ta ntende? Mi na Luxemburgu, kuza ki N vivi li, N ten, N ten bué di afinidadi ku negas li, N ten, N ten bon, N ten bon konekson ku bué di algens li, komu sima ki N ten mosu tanbe, bu sabe? Ma N ka, N ka, N ka vivi, N ka vivi na Luxemburgu. Luxemburgo N staba di féria boi txeu ténpu, bu ntende? Nton N ka vive li. Nton ami é tipu, ami, amigu, si N konxe-u na infánsia, oji bu pode tene 37 anu, 40 anu, má óra ki mi N fala ku bo, nha konvérsa ta ben sima ki N poi un stop. E ta kontinua N undi ku terminaba. ta kontinua undi ki N termina. Abo, abo, N sai di féria, kantu ki N ben, algen ben na mi fla-m si, Yow, ka bu fala ku Dredi la, Dredi la, el é si, nha, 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 ka bu fala ku kel otu. Yow, abo, abo nigga nunka faze-m nada, yow. N ba Kabu Verdi, yow, N ba CV, yow, 2012, ok? Yow, N sai kuzê ki N ta sai, ei, N ka pa, si N panha, N ba, N ba Kabu Verdi, N fika un mês la, si N panha táxi 3 bês, N panha-l txeu. Yeah. N ta fla-u, yow, N ta sai da, N ta sai na rua si, N ta djobe, N ta fla, ya, oji N ta panha rapaz la zona. N ta dixi ku bala, yow, N ta dixi ku bala, dixi Fonton, anda pé na txon, Pasa na kel mésmu bairu ki N pasaba kantu ki N ta baba skóla. É kel-la ki N kel-la ki N tene kuzê. Óki N txiga na zóna ta fladu, Ya, e, abo nigga ti bifi ku kel-la, abo nigga. U ke, nigga, I don't give a fuck, nigga. Kel-la ka nha séna, kuzê. Mi ta due-m gó, kuzê, ta due-m. Pamodi la N ta tenta dividi, N ta tenta poi bi, N ta tenta sipara séna si, óki N odja ma ka sta da mésmu, ta due-m, yo. Bu ntende? I kel-la N ta transmiti-l na múzika, N ta tenta pô-l asi, ki es ta fla si, Ya. Bon rima. N fla, ya, lison di vida pa pakoti, txeu kapta rima. Mas pronto, é vida. Bu sta danu kel, bu sta danu kel letra? Hum. Ela só só ta pergunta ali, afinal, kel, kel rima, kel rima. Nhos diskulpa-m, nhos dja baba dja. Ya, ya, sima fla, ya, sima sa falaba, tipo, abo alvês bu ta sunha, Algen ta se tipo desdi dja ten ki ta bai mas desdi putu N ten un sena izemplu N ta sta detadu ta durmi N ta sta na uma sonhu sabi yo algen ta ben nha mai ta ben ta kordau diretu kel sena si bu se ora ke bai abo bu sta na kel sonhu bu kre rekuperal diretu N ta sabi txeu algen ei ta kontisi dja kontisi ku txeu algen ma ta izisti bu ta ntende. Diretu dja bu ta deta bu ta fla, Nau mo, N ten ki ta rekupera kel sonhu la, N ten ki ta kontinua. E bu ta durmi, bu ta bu ta kontinua kel sonhu la. Bu ta intende? Ma kel sonhu la nunka bu ka ta termina-l, e ta para. Nhos ntende? Nton kel son li N faze-l tipo N pô-l nomi un stória. N kumesa ya, nigga kel un stória ki kumesa na nha zona. N kumesa konta sena, facts, kuzê. Dipôs óki txiga na un parti N ta E ami si mi N korta bo tanbe bu ka ta obi yo, bo sarudo. Ya, xa pô li bo sta, nhos kurti. Sobi dretu. Backroll. Hey. Nigga, kel é un stória ki kumesa na nha zona Nos era 4 na kaza e más 3 txiga na ora Xintadu ta konta partis na meiu fumu somara Staba niggas di CV, BS i tudu kutxara Kel noti la N ta fla klaru, nu ka staba pa paródia Ma jata dja staba fixi, nu tinha ki sai di zona Nu tinha dos Da la! 20 na roda na bolsu nu tinha faca pa morro da rala bomba Porra, fartu di sunha sen gana corda Vida sta foda ma sa di bera desta volta Kel convivência sabi mesmo sera vida louca Nu cria na zona ku bué dodus ki ta comporta Kel kume bebe fuma rara txiga casa ka ke rara Ma nha manu ka foi nada cabeça ba di costuma Kel ki dja bai dja bai gosi so luta pa midjora Experiência di passado ki ta neta aguenta dor Rostu di pinori misado ku NC Kel pon ku figu di ziza dja kre pon ka sai di li Kel agu poku sidadi kebra kanela rubera Agu mata perde gosta loki nu ka nkaxi zawa Fora tantu na petu dja ngasta luneta Rima nha kabesa riju kre transforma-m na pueta Ma sodadi sa kel meti meti N ka volta nha tera N ten sonhu pa konkretiza ki dja ten anu ta spera Oki N ta lembra na GS di nos sodadi firma Dor é dentu praia kredu xinti sol ta brilha Xinta na porton di ladu konta parti ku freskinha Ti nan ta lembra kai di varanda pa mata zidinha Gosi ruti otu pa bu kurti ten ki tora Es kritika nha verginha oji ta ben diskompora Mundu sempri da volta ta speransa ma di no tambi Ma nha konsensa sta poku ka bu konfundi ku Gandhi Otu tipu é Otu tipu é Yeah, yeah. Powerful, man. Powerful, yeah. Exatamente. Otu tempu, man. Kel kuza di viaja na tempu li mesmu. Yo! Mesmo A mi é sério. di kel Marte gerason 10. ki ta fladu A mi é Uhum. di kel gerason ki ta fladu bon, tipo, é ka bazoforia Pamodi, tipo, 1 di janeru di es anu, N kumesa ta panha a sériu kuza ki algen dja ten 24 anu ta fla-m. Você ntende? Tipo, bu ta ben pa N faze-u, bu ta ben un negósiu, bu ta fla, yo, faze un tatuaji. Da mákina ta faze un tatuaji. Bu ta ben na mi, bu ta fla, yo, faze un lox. N ta ben ta faze-u lox. Ele, Ami N ka ta fadja, ami sempri, bu ntende? Sempri. Tudu kuza ku ben bu ta fla, yo, xa-m faze-u, N ta faze-u. Ma ten un kuza ki nha N ten 24 anu ta brinka ku el, nunka N faze-l. Múzika. N ka sta fla-u rap, N sta fla-u múzika. Ma nha vós ka ta da pa fla. Você imajina ta ka. Claro, ami, ami, ami N ta obi kes múzikas tipu, ten kel son di kel dama ku broda, tipu brazileru, kel Isso Aí. Uhum. Mano, ta, ami, ami, ami na nha kabesa, credo, yo, N ta rebenta kel son la. Ma Dê son la. subi volume, Bu ta credo, pode bo da? ta riska paredi ku tudu. Não, ba. Você entende? Não. Ami anda fla, Nton, nha mano, xa-m poi na rap, da-l un dos toki si. Entende? Nton, N ba, N ba grava un son na Holanda, di, staba, staba pro, programadu pa, pa, pa un dama fazeba koru na un son, bué. Dipôs, ya, abo dama txiga la 3 óra dipôs di, di enkontru. Inda txiga la ku un atitudi, né? El é ka sabe ku ken ki el sta faz som, né? Inda txiga tipu ku kes kuza di di top star, você. Abi na nha kabesa N fla asi, eh, abo mo. Abi fomadu. Kopu leti, ma la na praia, você entende? Mori, pobri, não, rico, Na país di pobri, na país di riku é pobri. Você entende? É mesmo assim. É mesmo assim que ta pensa. Dava ben com uma atitude. N fla assim, Ih, N fla assim, espera. Bom, entra cabine, N põe couro, N põe quê, N estica voz, N dá uma couro mais ofu, N sai nem ka fla A nem B, mas é caminho. E pa sai na rua tipo, ah, então, é ku bo ki N ten ki ta fazeba som. N fla, sima bu fla. Era ku mi ki bu tinha ki ta fazeba son. Ya! Bu tinha. Já era, yo. Mo, son sai sai, yo. Ya, bu son. Pera, yo. Xa, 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 kel son li. Ma é sons antigu, ué. Kel é sons ki dja ten tipo 9, 10 anos. Zé ma. Yes. Flo, papo reto onti. Papo reto hoje. Você entende? Pensa em dizer ali. É. Um segundo. Bom, tem uma mais uma. Então, yeah, aquele. Bom. Joachel? Yeah. Aquele é um beat classic, yo. Que é nossa geração, yo. H5 on it. A mim nunca yeah. vi Tupac vai montar respeito. Você... H5 on it. Sempre que ele está fala, tá sem verdade. Txiga más pertu, xa mostra kor di nos realidadi Stórias bunitu ki bu obi i ka bu iludi Txeu gentis ku falsu atitudi Nen senpri kel ki es ta fala ta sai verdadi Txiga más pertu, xa mostra kor di nos realidadi Stórias bunitu ki bu obi i ka bu iludi Txeu gentis ku falsu atitudi Kel atitudi ki es ta skonde bu ta lé na ses kara Frega odju, labanta duedju, ka ten tenpu pa ora Tudu algen ten memu distinu, nos é fidju di tera Si Cabral morre ba mu finu, no sta bana ku merda Txeu buru tenta da pa besta, fuga na ora di troba Porque tenta ser mas ki Messi, nos é poeira na tera Txeu kodjon marka Louis Vuitton, iluzon gangsta na tela Txeu ki pensa lonji tera, nega memória novela Atitudi na sempri ta sai di kel boka ki fala Txeu segredus ki risusita pamo bokas ka kala Nha thug simples é ki ten nega mi nasi na praia Skola grandi, ganja kelinha, fruta seka dja rama Juga bola na Marconi, Palmares junto na kebra Bu ten skola, mi ten speriensa, nega flow di stória Moda mi munti sta na street, era bebi txeu gaza Moda mi poku ki ta fazi kuza ki es ta divulga Nem sempri kel ki es ta fala ta sai verdadi Txiga mas pertu xa mostra kor di nos realidadi Stórias bunitu ki bu obi yo ka bu iludi Txeu gentis ku falsu atitudi Nem sempri kel ki es ta fala ta sai verdadi Txiga mas pertu xa mostra kor di nos realidadi Stórias bunitu ki bu obi yo ka bu iludi Facts! Txeu gentis ku falsu atitudi Txeu mai ta pergunta será ki fidju sta na bon vida Txeu ki sa fika sen risposta ti txiga kel notisia Bon kondison imigrason poi fidju lonji di tera Txiga li ti memu rasa ki bota diabu na merda Si bu ten aza bua nigga ko dexa-s toma-u pena Si bu ten perna avansa nigga ka bu fika ta spera Rialidadi bu sabi mes ka ta nxina na skola Txeu ki sta mo marioneta ta dexa-s sen konta Perta punhu, baza soku, po ten medu di tomba Bu sabi na koba nigga, so familia ki ta txora Fika lonji di motherfuckers ki ta ria ku tomba Nos é nigga, ma nigga nu ka ten mesmu diploma Si nada ka ta kai di seu, nton pa ke ki sta nplora Bu futi merda, bo ki feita, konta tempu ta justa Atitudi di fake niggas é korpu ki ta paga Manti netu di kabel nigga di ultimu ora Ey, Sempri ta kes ta fala ta sai verdadi Txiga más pertu xa mostra kor di nos realidadi Stórias bunitu ki bu obi yo ka bu iludi Txeu gentis ku falsu atitudi Nen senpri kel kes ta fala ta sai verdadi Txiga más pertu xa mostra kor di nos realidadi Stórias bunitu ki bu obi yo ka bu iludi Txeu gentis ku falsu atitudi Nen senpri kel kes ta fala ta sai verdadi Txiga más pertu xa mostra kor di nos realidadi Stórias bunitu ki bu obi yo ka bu iludi Yeah, yeah. Yes, yo. Man, yeah. Bro, ami é kel ki N fla-u. Ami salta kel jerason nu diskontra en termus di dja kaba bo, ma Bu sima N fla-u, bu ten ki faze un. Bu ten ki no, bu traze un inspirason, un livru ô un álbun ki é pa fika tanbe bu tistimunhu, bu se. Pamodi bu ten ki, bu ten. Eri, nton sena ki N ta eri, nton sena ki N oia, nton N ta fla senpri, N ta prifiri ser un pobri orijinal ki un riku falsu, yo. Feu, e. Dja ué. Faze, pô kes frazi li na kamiza, ô na livru, ô na CD, ô na algun kau. Pamodi tudu ta bai, mo. Txega li, Sons ki un es ta riku mostrau li é falsu. sons ki tipo, é sons ki dja ten tipo anus, bu txeka. É ka só nigósiu. Nton, Eli, xa, xa, xa pô, ten kel-li un. Pera, kel-li, N ka meste N explika-u kel son li, kel-li bu ta intende-l bo mesmu. Txeka li. Música sabe. Ó, quem ka sinti fixe, si não escreve, ué. Yon ta lembra tempu CV Sen fantasia niggas era real G Sexta classe passa pa setimu anu Infância bunitu na selva di humanos Sangue frio, es invernu ta kema Mas antis bu ta xinti lumi ki N sa ta xuta Munti niggas ka sabia kuze ki era hate Munti zona mesmu tini un so game pa play Tempu mexe ben Oru bira silly, monti nigga ben bistidu es da nomi thug Dinheru es guarda, stadu bira greedy Kasu boris é pikenu i os ta bende crack Atitudi muda pamodi nada es ka danu Tenta subi strelas ti pon bota fogu é planu Na TV so merda, é kela kes mostra Favelas pa li pa la kaneta bira arma Manus kontra manu, CDP backstyle Tiru ta bai ta ben, stadu primeru gangi Droga kantu do ten, mata nos ki traze Ora fartu responde pa kuzas ki N ka faze Sapato xeiu di láguas ta kai Mas un notísia mas un manu dja bai Xis ténpu iau lonji di téra Si volta la iau fla kenha ki sa spera Sapato xeiu di láguas ta kai Mas un notísia mas un manu dja bai Xis ténpu iau lonji di téra Si volta la iau fla kenha ki sa spera Lonji riku é diferenti so mas ki ta ki téra Ma li si bu ka ten nada es ta dexau kume puera Dizis nu sta txekau, es niggas ta ntruxau Pode ser ta prende ku sta fla yo kual é di meu Ha, é si ki nu ta vivi tudu dia Ku mais ou menos na pratu sen ar pa nu respira Ha, txeu nigga dretu kes poi na kadia Txeu familia kes kebra pamodi amasu na konta Inta manti sempri firmi seja undi for Kabesa labantadu orgulhu si via kor Manda pa familia N sabe ma na nhos txeu dor Lonji konsolu dizabafa ganza ku licor Munti sena na petu N ka se mo ki N ta spresa Munti kuza pa faze sen sabe undi kumesa Vontadi larga tudu i volta pa partida Nha putu sa ta kria nigga N ten ki djunta forsa Sapatu xinti lagua sta kai Mas un notisia mas un manu dja bai Xis tempu iau lonji di tera Si volta la iau ka kenha ki sa spera Sapatu xinti lagua sta kai Mas un notisia mas un manu dja bai Xis tempu iau lonji di tera Si volta la iau ka kenha ki sa spera. Ya, tipo si. Ya beautiful, N sta poi li i bu kanal na YouTube. Ya, Kel mas é tipo, se você for, ya, mi na YouTube nunca tem nada, bué. Mi na YouTube tem só que primeiro vídeo que eu faço ali, bué, que ele é uma sta história. bom, sta bom, ele é que ta começa, ele é, ele é que ta começa, bro. Sta na SoundCloud? É, que só que minha irmã está falando aquela hora, tipo, bancário na janela, que que falou aquela hora, bué, que falou, ya, mas beat nunca tô biba tcheu. E que já que isso ali, ó. Ok. Ele, deixa eu falar, ele, deixa eu, deixa eu, deixa eu falar sério, ele, ele. Falou, tipo, nunca tô ouvi. Alguém, alguém pode pensar basoforia, mas tipo, é facts, nigga, sem filtro, você você falou. Desculpa, mas que falou, nigga, é que nunca se falou, tipo, você entende? Ami ainda tô mal moda Tupac, ainda tô mal moda Pac, é fã, never Ok, ignorant ok, getting ok. goals accomplished. Ok, que- olha, que desculpa, É aquela. você, olha, Yeah. Oi, oi. que é só lá, Quando que estava sentado, quem falou que está sentado na. Aquele som que gajo falava sentado na bicicleta, que é bancado na Yeah. janela. Que som lá, tipo, é uma melodia que ninguém sabe na que voz que eles cantam, você entende? Uhum. Mas a mim, N obi-l di un manera, N fla, N ka ta obi múzika di mésmu manera ki mutu algen sta pensa ma sofrê, ma nau, é facts nigga. N ta pô, N sta pô-u el, bu ta obi-l bu vês, dipôs N ta fla-u mo ki N obi-l, bu ta odja, bu ta obi-l di mésmu manera. Feel me? Yeah, yeah. Ok. Ok. Parti la. Kel un parti la, logu ki kumesaba kel beat li, N ta fla si, Fogu, ami, ami di féria forsadu, undi ki N sta asin, i N sa ben obi kel, kel beat dizanimadu li. N fla, No, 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 no. Ma so ki na kel prigi, ami é prigisozu. N ka ta, nha papu é retu, nen si bai ku piada. Ta fla-u ke N toma nobidu di kes bons pa ka konta mintira. N ta minti so frenti juis. Si N pode inkrimina so nha kabesa, N ta minti. Si pode inkrimina un otu, dja el é otu kuza. N ta manti pa mi, pa safa kel otu. Prontu, kel é otu stória. Otu, prontu. Ma tipu, kel son li, kantu ki el ben, N obi-l asi, Pamodi ki N ka kre txora, kaza N ka sta bai. É, Guarda bo kel-la, ma ok? voz ta ratxa paredi ku kuza. Bo afinal, bo voz ka sta ratxa paredi, Obi, não. Bo. obi, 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 obi ku kuze ki el ta fla na son gosi. Obi sima ki N fla-u. Pamodi ki ka sta txora Kaza N ka sta bai Feel me? Si ki N obi-l yo. Eu? Não, mas si que bo primeiro vez bu dele está próximo, você gosta ku poli ku del exato eu. Yo, si ki N panha kel beat la primeru bes, yo, senpri é un beat ki logu ki kumesa, N fla-u, é un CD ki ten más di 500 instrumental, é un tropa di meu, tipu, é un gaju ki N ta fla-u klaru nha manu, bu ora ki es ta fla-u kes senas di irmon di un otu mai, é ka atoa, kel é un gaju ki tipu, N ben Luxemburgu, N prokura algen pa N faze múzika, N ka atxa. Pamodi li maior parti di rappers tipo N ka sabe, é ka bazofaria, é ka nada ma N ta atxa sima ki es pensa N ta ben ku mau fundu N pode faze-s sombra. Nha manu, oji N ta fla-u kara podri, N ta faze-u sombra sin sinhor, ma si N kre. Você entende? N ten kel respetu, N ten kel rekonhesimentu. Kel brother ki N sta fla-u li, el txoma MG, Ricardo Lopes, MG SSP. El ki ta fazeba últimus produsons di Mota GR, kel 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 purtugês ki es ki es ki es mata fatela mesmu na Purtugal, ki ta repaba na kriolu. El ki ta fazeba sis vídius. Ami, des ki N sta li, N ten 16 anu li, N konvive so ku grandes artistas, rapaz ki sta na rap dja, bu ta ntende, ki sta bati milhons, ka rapaz ki ta kanta freestyle na zona moda mi nau, bu ta ntende. Un dia li, xa N konta un stória facts, N fla, kel-la é ka primeru álbum ki N sta skrebe, ah, bu ta ntende sa fla-u. É ka primeru álbum ki N sta skrebe. Algen ta fla rapaz si, N ten un maledikson ku múzika. Múzika, Deus da-m el sô pa N dizabafa. El ka da-m el pa N faze dinheru ku el. Feel me? El ka da-m el pa N faze dinheru ku el. Dja N faze konsertus, ke ke ke, dja ke, dja N sta na meiu di algen ki sô N faze un track ku el. N tinha son ku Mota. Só nu ka sai. N bai di féria, dipôs ami na féria kontise kuza ki kontise ku el. Nu staba djuntu. N tinha un, N tinha un tilifoni, é un, éra un Huawei S10 ô N ka sei ke. Mo da uma raiba kel tilifoni la. Kel dia la da uma raiba di nha sósiu ku móta, só Deus ki sabe. Klaru, N sta baba Holanda, facts, N sta baba Holanda. N txoma nha brother, N fla, Yo, nton, abo ki é spirienti, N sta ku spirienti, nton kual é? N di ke? El fla, Ya, un gaju sta li na Barberu, li na Luxemburgo Vila, ke mota sta li, nhe nhe nhe. N fla, Abo mota, N konxe mota, tipu, mota ben Luxemburgo, facts yo, mota ben Luxemburgo, e ben, e tinha konsertu, e tinha un vídiu pa fazeba, ué. So ki. Desculpa. Kel cameraman ki tinha fadja, ka ben. Nton, amigus en comuns ki nu tinha txoma kel brother ki N ta sta ku el, MG, SSP, ué. El txoma MG, el fla-l tipo si, ah, o mota ta ki, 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 ki. Ele, nunka ba Portu, nunka N papia na Portugal la. Oia kuza ki N sta, oia mo ki N sta fala ku bo, ah. Eu falei assim, ya, o moto tá aqui, tipo, ya, o gajo tipo tava para fazer um vídeo, o, o cameraman falhou, então não queres ir lá fazer o vídeo para ele? E nha sócio, ele se signo é leão. Se bu ta, se tu oia ke cenas de signo, bu ta oia mesmo. Se signo é leão. Ele é aquele tipo, se bu ka txoma-m primeiro, nha mano, ka txoma-m segundo. Você entende? Ele estava naquele, você entende? Dja el fla si, Na, ki ki é bai na mesma, é bai. É bai, é filma gaju, tranquilo, que é primeiro vídeo que é filma gaju é aquele um vídeo que ta fla o Eraxi na pé, feito na Luxemburgo. Então, se me fazer vídeo, tranquilo, a menina fala, ah, não queres aparecer no vídeo? Ami si nen na nha vida N ka ta kre parse ki foi na vida di algen. Você entende? Nton N fla, nah, kaga nisu, ke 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 trankilu. Nton un dia N ba panha-l na kaza, es pessoas fazeba iditason, es ta iditaba vídiu di kel di brother di Motageri. N sta ta obi brother ta repa na kriolu, ah, mi N ka oia, N ka odja kenha, N ka sabe kenha. Mi sta ta obi. Mi sta, mi sta paradu asi, ta rola nha ke, sta ta ke. Mi sta e gajo ta so borsa yo, mesmo pai, bo papo reto, pa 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 pa. Bom, papo reto nka sabe, ma esta ta da borsa mesmo. Esta ta racha rap na kriolu, bu sabe. N bira N fla-l si, N fla nha brother si, eh, abo nigga li é kenha? El fla-m si, é ka nigga não yo, abo kel é um branco yo. N fla-l, branco? Eh, N labanta reto, eh, ami pa N sa ta rola nha ke, pa N para di rola nha ke, pa N bai djobeu, é ki bu txoma nha atenson. N da-l klaro, yo, é kila. Pronto, N bai un gajo, N fla si, eh, amo abo gajo ata rabenta mesmo, ya. Ma uniku dizavensa ki tipo, N ka ta fla dizavensa, tipo, kuma nu fala, N fla-l, bro, abo, abo é un, abo é un artista kompletu. Au menus na kel públiku ki bu ata kapta, kel públiku ki sta obiu sa ta rekonhese bu trabadju. Nton na kel ladu la N ta fla-u, abo é un artista konpletu. Má un kuza ki N sta kóntra el é ki óra ki el ta fla, N djuda ileva kultura di Kabuverdi. Aa! Aa! Nau, nau. Bu ka, nau, bu ka ileva nun kultura di nada. Bu repa na kriolu. That's it. Feel me? Ami assim, nha pa, N ta fla, nha, nha, ami nha pape retu. Txeu algen ta panha-m mariadu, bu sa txeka. N ta fla, klaru pode. N tivi ki ta da dos ga, dos xis, prontu. N toma 3 kopu pa N pode sta li ku bo sen filtru. Ontonti li, N sta li, N ta fla, N sta na un situason ka mutu fixi, bu sabe. Ontonti li, nu staba na parki ku rapá ke ta obi son freestyle ta bai ta ben, nu kumesa ta bebi favai, ta bai ta bai ta bai. Ami N ta bebi, N fazeba un post N fla, N ta bebi un tipu di bibida so, konhaki, Hennessy ou Remy Martin. É ka bazofaria ki ta bebi tudu álkol, é ka alcoholic nigga. Você entende? Mi N ta bebe konhaki, ta da ku mi. Ki ta bebe tudu tipu di álku é alkólika. Mi N ka alkóliku. Você entende? Bom, aquele dia lá go, nu bebe forvaji, ta bai, ta ben, ta bai, ta ben. Nu ba un kafé, nu ba djuga biar, bu Facts, nigga. Ontonti li. Nu ba djuga biar. Sima nu sta djuga, bu sabe, ora ki bu xinti ma ma sena dja bati, bu ta odja dos sena, bu ta odja dubu, ta ntende? Ami staba dos bola nha frenti, N tinha branku, staba staba azul ku brumedju. Yo, ami N sa ta odjaba bola lilás, yo. Feel me? Aí eu só tinha três bolas. Um E hoje? Olha que boia dos bolas. É ki kuza dja bati. Ma nha manu, si bu oia 3 bola, é ki situason sta kritiku. Yo, N ka fla ningen nen A nen B. N poi taku la, N fla, rapaz, N sta mija. N subi skada, kantu ki N da konta N sta na kaza ta durmi. Bo sta dodu? Bu ten ki ta konxe bu limiti. Fla, bo 3 bola, kel-la ki kuza ka linpu. Bu ten ki ta oia 2, oia 3. Ma bu se, bu se, T-Mac, bu se kuzê ki é konxe limiti mesmu na, na, é ten na palavra, etimolojia di palavras, bu se knowledge é know the ledge or know the edge, é knowledge. La ki é konxe bu limiti mesmu, é stretch the knowledge. Kuzê? E, nton, palavras mésmu ta, Ya, é kel-la, kuzê? Nton, bu ta odja txeu algen ta fla si, El é rei. N fla, El é rei riba kuzê? Bo, el é rei riba di un kingdom. Nton, el é king of the doms, yo. Repara, bo si bo é king of the dom, bo é rei di buru, bu sta ntende? N fla, yo, what are you trying to be, a king of the doms, yo? Desculpa, desculpa, só cortou, só cortou, só pa un bai kili rápido assim. Yeah. Tem um cena que n ta fla gente sempre, eu falo assim, yo, Eli, Abo si bu panha kel gaju más intilijenti ki bu konxe, bu ta poi na meiu di 10 buru, el ki é buru. We almost done, Xai sta gritan li. E pamo, exatamente, ma fikanu mais ou menos um 10 minutu. Xai sima ki ta xinti kes kuza, Xai, dja sa kuase termina, dan 10 minutu, ok? Daddy, I want to. Dja ka, dja ka, dja ka, dja ka kume. Mo, sima ki ta xinti. Ok, Xai, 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 bu ta faze kel-la, N ta fitxa TV go. Mo. No, no. Ok, ba, ba, ba panha planets bu ben mostra-s, bai. I won't. Ok, ti, ti. You go first because I have problems. Ok, N ta bai, N ta pô-el, dam 5 minutu N ta bai. Ba, Step. Ya, nu ten, el ta ben, el ta saboteanu, el ta ben saboteanu. Xai staba excelente, everything was excellent. Give me 5 minutes, then I'll give you everything. I won't wanna. É kel kuza ki sa ta fla di nu ten ki ntende-l. Bo si otu algen ta da ku pó pamodi ma kel-li kel otu, ma no. Exatamente, kel ki N sta fla-u, mi N ka ta ba fla-l kel kuza. Só últimu kuza si, N ten un sena ki N ta fla tipo, izénplu, un bebé, un bebé ó ki ben mundu. Como será? No, I won't. I said never. Pode papia, Tima. Pode papia, N sa tenta. N sa tenta. Un bebé, un bebé ó ki ben mundu, Daddy el ten said alguns I don't want. El tene sen knowledge, entende? Só ki problema é ki nos nu ka ten kel linguajen ki el é ben ku el. Nton, kuzê ki nu ta faze? Nu ta ben poluí-l, nu ta ben straga-l, disprograma-l. Ami si N podia falaba bebé. Ei, gentis, nhos pode pensa, nhos pensa N sta dodu, ma nhos sta enganadu, nhos ntende? Prontu. Si N podia falaba linguajen di bebé, N ta falaba el si, Nha fidju, kual é, mo? Nton, abo, kuzê ki sta pasa ladu la, abo, abo ladu li ka sta mau. Você entende? N ka ta ben intxi-l kabésa di disparati. Bu, txeu kuza N prende ku nha irma. Pamodi nha irma, tipu, N fla nha irma é mo nha mai. Você entende? Nu ta, nu ta, bon, nha mai, nu ta, oji, oji, si nha mai manda un boka, N pode, N pode manda un boka si di sura, você, ma na limiti, você. Ma antigamenti nau, você. Nha irma é diferenti, nha irma é nha mai. Nha irma é nha mai memu. N fla-u, maioria di tema ke ta fala di ke ke ke, é na mi ke ta inspira. Nha xiba diretu. Nha irma ka ten letra. Uou! Nha irma ka ten letra. Nha irma é na mi ke ta inspira pa ke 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 ke. Ntende? Ma é kel algen ki É kel algen ki konxe-m mésmu, é konxe nha esénsia mésmu, bu ta intende? Yeah. I nton, ael é kel tipu, el, mi ku bo, nu pode fala duranti anus, bu ta manda-m bóka tudu dia, nunka N ka ta stresa ku bo, N ta dexa-u bai. Ma nha irma nau, nha irma tantu ki é konxe-m, un palavra, un vírgula sô é sufisienti pa pô-m. Entende? Yeah. Pamodi el ta Mesmo toka si. diretu, tiru serteru. Ami N ta fla-u si, na, nha manu, abo si bu sobesi, nha manu, abo sta na so farapara, bu ta ntende? Nha irma nau, nha irma oki el ta fla nha tiru serteru, dja ta da konflitu diretu. Un bes bai. Na, kel-la ki é emotions, Diretu. Zé. É kel-la ki é emoson mesmu. Pur isu é, Epa. é inportanti bu ten kel, bu konxe kel pontu di ekilíbriu pa nhos, pa konxe kel limiti di kada un. Nton pa pa ten kel mesmu stabilidadi bu se pon kuza más difísil ki ten é é relasionamentu interpesoal. Relason umanu brother é di kes más difísil ki ten. Nton nu ten ki sabe mesmu deal ku es, nu ten ki sabe txiga na kunpanheru, apoia kunpanheru, ama kunpanheru. É di kes kuzas más difísil ki ten má Nos é ka perfeitu, pamodi na kel-la ka ten perfeison, brother. Ka ten un manera sértu di ama, ka ten un manera sértu di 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 suporta. E e é kel ki nu sabe, nu ta tenta da nos midjór. Pamodi más inportanti é ki nu sta ta tenta da nos midjór. Bo traze txeu filozofias li oji, man. Bu sta ntende en termus, ne ka filozofia di inventa, e mas di filozofia N ta fla-l di di traze spiritualidadi na konversas, ki N ta txoma filozofia, e ensinamentus. Nton, pa kela mesmu, kima N sa ta obi un kuza tss tss tss, é bo ki bu tene rádiu la o kuzê? Sa foi un barudju mó rádiu la sa ta tss tss tss. Da, é panela ki sta frita la. Ah, é panela? Ah, ok, mi pensa é rádiu ki tene la. Ah, bo, N fla-u kel óra, barriga vaziu I barriga ku fomi é dos kuza diferenti. Exatamente. Nta fla, nha mano, ele, nta fla nha mano mesmo. Nha irmã, Aham, irmã sta na sta à live li. vontade. Nha irmã Coxen, nha irmã ta fla mesmo. Ami, pa N fala ku algen asi, à vontadi, credo. Pera, abo ki bo so basta ka nha mai. Tixa. Ami N ka sa fla nhos nada. Tixa. Anhos N tene na lista un monti ki N ta blokia más un bokadu. Tipo si block, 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 un bes bai. Má prontu. É, meste 5 minutu. Xai, da-m 2 minutu, Xai. Dipôs nu ta papia mi ku bo. Sta vontadi, sta vontadi, Xai sta trankuilu, el dja dja kuza-l. Não, mas também es Xai é relógio dja sta dja sta bom propi. Dja agora Xan entra, Xan Não, manda Xai. boka pa bo. Um, yeah, N kria só Oh, aproveitaba oh, pera, mesmo pera, pera, di pera, pera, Tixa, pera, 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 desculpa, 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 desculpa. Tixa, bu konxe? Uhum. Relaxa. Ami, obi li, obi ku sa flau li, ah. Ami tangue yo, ami tangue, ka bu stragan nha imagen. Dexan traze nha Minha já tá música. txora gosti li. Nhos gra, nhos faze print, nhos faze print ta txora. Mas um, é assim, pessoal, gratidão, gratidão primeiro. É, um, pessoal que está ali, um, kela se nha nha irmon, e fla un kuza ki é mesmu verdadi. Undi, undi kel uh, chamamentu, undi kel responde abilidadi ki universu dan pa trabadju ki N sa ta faze, N kre kontinua ta faze, é ben del. Ya, nhos da-l un guardanapu la, favor, ô lensinhu, kel ki ta dadu. Um, realmenti, uh, N tinha ki ntendeba txeu dinâmika familiar, N tinha, N xinti mesmu kel nisisidadi aprofunda, aprofunda, aprofunda. N fla, no, pera, N ten ki ntende. Nton, um, ya, el é nha irmon, el ta fla ma mi é se mai, ma mi é ka se mai, mi é se irmã. Mas, uh, primeru N ta agradese universu pamodi é ka toa, pur isu ki ta fladu ma nu ta skodje família ki nu ta ben. Nu ta skodje pa nos ivoluson. Nton, ami N ta agradese pa ter bindu na kel família, di ter bindu se irma, a el pa e ben nos irmon, pa e ben fidju di nos mai, pa e ben fidju di se pai, pa e ben irmon di nos irmon, asin susesivamenti, pamodi é li ki dinámika sta. Nton, é verdadi sin ki desdi desdi mininu i mi ku el era é si, prontu. E, i el N fla, nau, ten kuzas ki ka ta fazeba sentidu na nha kabésa, N tinha ki ntendeba. Nton, ya, pur isu ki parentalidadi konsienti na mi é más ki, N ka sabe fla nhos, é más ki un noti ben durmidu. Agora nhos ta intende, N sabe ma txeu di nhos li debe sa ta fla si, ya, gaju la kel-li, gaju la kel otu, mas nhos, óra ki. Ora ki N ta sta na live ta fala, N ka ta ba panha la di strela ô la di rua ô la di algen ô la di livru. É é faktus, é é la. N sta dentu raís, pur isu ki N ta pela mesmu tudu algen ora ki nu sta ta fala di parentalidadi, di relasionamentu. É é é kuzas ki N tive ki murgudja nel pa N intende tudu un dinâmika familiar. Inda N ka txiga la, mas N ta faze-l. A dias, mi ku el sa ta falaba, nton el fla-m, Ya, Tixa, bo bu ka pode para live, pamodi abo txeu algen antis tinha un manera di vive ki antis di bo, dipôs ki bu kumesa faze live, pesoas kumesa ku otu manera, di repenti dja bu larga-s, es ta fika si perdidu. Kel kuza N ka fla-l ma panha-m si bau. Pamodi N fla, Uou, pera, primeru algen ki Yes! meste-l é ka povu, é el. É el. Sem I, filtro, yo, sem filtro aí. ya, i, i, i é kel-la, pur isu ki óra ki N ta fala ku nhos di movimentus familiaris, relasionamentu di mai, fidjus, mésmu relasionamentu, eh, txa-m fla, entri kazal, do, kel kazal é kes dos, é el dos algen ki dja foi kriansa nun altura. Nton é pur isu ki N ta traze sénpri kes kuzas, ma é ka pa puru kuriozidadi ô vontadi sta na live. Nton, mi ki ten ki, pur isu ki sénpri óra ki nhos ta fla, ya, torna faze live, N ta fla nhos, ya, ta txiga kel mumentu, inda ka txigaba. Inda ka txigaba, pamodi tinha otus movimentus pa tras ki mi, pur isu ki ora ki N ta kre sta ku nhos, Jorginho, bu ka sa ta txora bo tanbe, ka si? Nau, é ka di txora, nau, é ka, é ka txora, ma mi so N kre. Nau, é, é, nau, mi, mi tanbe, mi ten manera, mi ta txora dentu, N ta blokia fora bu ka ta odja, ma N ta txora dentu, I, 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 i txora é ka só di, e ten várius spreson. Pur isu ki N kre fla-u só li ma Nha manu. inkrivel ki ami nunka N ka ta faze live tersa-fera i Timac, xa, xa N da-l só kel-li rápidu li si N ta da-u palavra. Ma N ka, normalmenti nu ka ta fai live tersa-fera i E, e kontise oji kuma tinha kontiseba oji, e kontise perfeitamenti. E ka sa, e ka sta pa e kontiseba ke e dumingu, e tinha kontiseba oji. I N ta agradese nhos mesmu pa kel oportunidadi li. I sima ku fla, i Xai dja pupu desdi ki ora N ten ki ba tra-l kel pupu di, di, di basia anti kode ben, ma sinon gue e fai ti a seri, gue ta fla bu xel ku kel kokola desdi ki ora. I pur isu, ma N ta kre kontinuaba mesmu, ma ti mé ki nu ten kontinua ta fala, ke pa agradese nhos dos, pamodi repara, Odja kuzê ki N fla, tudu kuza ta kontise pa fortalese kes ki ta kridita. Kuza ta txeka, pamodi N flaba bo ma e ta ser un live trankuilu, N flaba bo ma e ta ser un live, ma mi nen ka sabia ma e ta serba kel tipu di trankuilu li. Pamodi mi N tene dor di kabesa so di kexada li sin di ri. Bu sa ntende? Dja dura N ka ri di kel tenpu li di kel manera. I ken ki ta pensaba ma e ta binha di falaba ku el? Bu sa ntende? Ki nunka nu ka odjaba, nunka nu ka falaba, ma nu tene tantu ligason, bu sa ntende, na konversa i na spiritualidadi. Nton, i nu ta prende tudu, pamodi ten pesoas, bu sabe ma ten pesoas ki sa ta pergunta mi kuzê ki kel live li ten a ver ku nos. Anton, N ta spera ma es sta li, pamodi es ba julga pa aparénsia, es odja flyer, Es ka konxe T-Mac, nton es ta fla, Yo, kel-li é kuzê ki bo sta poi li? Mos ku garafa di bibida, ku kel-li, kel otu. Nton foi rei di inportanti pamodi nos tudu li toma un lison. Bu sabe, kes ki ka ta obi rap, kuzê ki la ten a ver ku kuzê ki Supreme ta fala? Pamodi ki Supreme ka sta ta fla mo la nada ki sa ku ta bebe manenti, tudu kel-li, es ka sa ta ntende kel dinâmika ki sa ta pasa li. Má bu sabe kuzê? Nos tudu sa prende li toleránsia, bra. Toleránsia ku kunpanheru, pa nu da un kuzinha di spasu pa nu ntende kunpanheru. Nton, N ta agradese nhos pa kel-la, ma é un testi mésmu a nha toleránsia mésmu ki N sta li ta faze. Nton, ti mé kel óra fla nigga, dipôs e pidi-m diskulpa, N fla, No, ami nigga never ignorant, getting goals accomplished, N-I-G-G-A. Bu sta ntende? Nton, pa e persebe, e mostra ma e ta ruspeta-m, sen e konxe-m txeu, má e da-m uma ruspetu la. Nton, é kel-li mésmu ki é dinámika. Nton, N tene sô pa agradese nhos mésmu Pamo N ganha un broda li sin sin ki nunka N ka odjaba el, ma dja nu xintiba antis. Repara, N ka speraba ma é si ki el ta binha, ma é ben si. Pa kualker julgamentu indiretu ki mi N faze, dja N toma nha lison li tanbe. Bu sa ta ntende ki i nhos tudu N ta pidi nhos na nhos familia la tanbe ki é pa ntende T-Mac. Nhos sa ntende? Pa nhos persebe-l na kel perspetiva, pamo el é un MC. Un MC é un filósofo ki ka sa ta ntendedu, yo. Nton, anos é so atenson ki nu kre. Basta bu da-nu atenson. Dja nu ta, bu ta, nu ta ser natural. Ma ora ku ka danu atenson, anos é rebeldi yo. Pamodi nos é so atenson, e ka atenson di karega ponu na katxu. É so xa-m obiu kuze ku tene po fla. Ka bu ben fla-m el, nen ripiti-m el, nen julga-m el. Obi, internaliza, bu mostra-m ma dja bu para mesmu un sugundu pa ntende-m. Ago N ta da nhos palavra pa nu konklui pamo N ten ki tra kel pupu di xa antis si mai ben. Txa N konklui, é, a bokadu N poi na story, N kria, pronto, era pa N staba na live, mas N fla Jorginho, nau, N kria fika di fora. Na, dipôs, dipôs N ta entra na fin, ô dexa la. I kontise izatamenti sima tinha ki kontiseba, mas Ah, pa fla nhos sin, dipôs di kel live di oji, N sa speraba kel live termina pa N podia respondeba um, keston ki N poi na story. Munti algen sa manda mensajen si N sta grávida, si novidadi é grávida, si kel kel otu, minis, nada disu. É ki N sa ta retorna live sin, N sa speraba kel mumentu li Um, pamodi, um, yeah, realmenti chamamentu um, é, é kel-li, kel-li, é, nhos odja nha, nhos bai na nha raiz, kel-li, N apresenta nhos mi completamente duspidu através di, pronto, nha irmon, né? É, nton, N ka sta li pa men fala nhos di mi, pamodi kel-li é el, mas obindu el, ta da pa intende Ya, pamodi ki N, pamodi ki N sta na kel jornada li. Nton, purtantu, pesoal, nu ten nos primeru live es sexta-fera li. Purtantu, nos es sexta-fera li pa 7 óra, má daqui a poku N ta ben faze un vídiu di konviti pa live. Nton, N kria aproveitaba kel live li pamodi el ten un signifikadu enormi. Não é pa fla nhos ma nu sa ta retoma sin. É, N ta agradese sin nha irmon pamodi di se forma el konsigi Fla-m, Yo, bu sa ta kóre di bu mison, é ka sô mi ki meste-u, má é mi ki meste-u, i através del nu ta kura nos tudu. I é kel-la ki é kel-la ki é objetivu. Nton, purtantu, ka da mau, é gratidon la mésmu pa ter respondedu mi prontamenti. Nu sta sénpri djuntu, ya. Xa da Timek ultimu palavra pa e fitxa enkuantu N ta limpa kel basia rapidu pamodi sa da ma na ta tirmina sinhora tenta ta atxa kel pupula seku ta dan gera. Timek, fitxa li toma uns 5 minutu pa konklui li pa danu tudu bu sentimentu. E Timek di sel sima ki dja blokia. Bu mai dja entra Patrícia. Timek, é bom deu, se dja congela. Ah, lele, lele. Nton, fitxa la da, toma 5 minutu li, bu danu tudu vibes, últimu vibes, talvez bu pode terminanu ku kel últimu poesia ki é un, un, un kuzinha di letra di kabesa kenti pode dexa-s ku el antis di es ba odja-l. Pode fala, Timek, N sa fitxa câmera só pa. Nu sabiu sen, pode fala, N ta tra câmera só pa N pode bai, bu ta na kes palavras la. Nhos ta ben? Ok. Era tipo, normalmente hoje era nem pa nu ka staba na kel live li, bué. Pamodi kel dia, kel dia ki nu ten ki ta fazeba live, tipo, houve um desentendimento mi ku nha nha fastenta la e tipo kuzas bai longe, um koxi longe mesmo, bai bué longe e mesmo um skrebe, um skrebe pa bo um flou ya ma ya ma ka sa fazeba live mesmo, um flou bué ma dipôs um fla si ya situason si mesmo se nha irmã um sa fazeba N sa ta kababa pa fazeba mésmu kuza ki N faze duránti bué di anus. É ki N dexa ntu toma pa riba di nha razon, bu sa intende? N fla si, Ah, é un kuza pa mi, é ka pa nha irma. Nha irma sta trankilu, bu sa intende? Má N fla si, Ah, sima N tranka ku nha irma, N ta n ta para, n ta para tudu kel kel la. Nau, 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 nau. Kel la dja kaba. N fla, ya, ok. Ah, Oji desculpa, N sa ta korta, nu se ben, calhar txeu N sai di nha live, N ka irmã sabe, sa ta nu ten korta ki ta txeu. fala. E ben inkrusta na nha. Na nha life, es sabe ma mi é artista. Ma pronto, nha mana, nha mana. Mo ke sta da gosi? Yeah, N curti mesmo, pamodi é ka. Yeah, di sel ki É sa ka, ta é korta. ka sima ki, honestamente, é ka sima ki N faze un live ta na, na meio di eventos, não. N faze live na un, ku un algen ki ta fala di kuzas ki duras ki N ta tenta splika. Bom, pessoal, live dja korta e N fika li mi so. Pronto, um, txa-m toma, txa-m faze, txa-m toma, txa-m representa Jorginho enquanto el sta ausente kes minutinhos. Um, nton, é kela pessoal, nu ten ki, nu ten ki sabe odja kuzê ki sta por detrás, nem tudu kuza é ka, é ka kel ki sta ta fladu ku palavra, muitas vezes nu ten ki faze tudu un izersísiu interior pa nu pode Dina, nhos é un monti ki N tene na lista si mas un bokadu N ta blokia nhos un pur un ma um, é kela pessoal nton uh, keli foi sin live ku el ma é un forma tanbe di prontu N tra txan fla proveitu própriu txan uza kel spreson un bokadu pizadu so pa nhos intendi pamodi ki um, di undi ki ben kel chamamentu i N ta kontinua ta responde-l foi sin através di foi através di tudu kel dinâmika uh, prinsipalmenti ku nha irmon kel-li ki N ta fazeba txeu kistionamentus uh, ki N fla nau, N ta mergudja N ta mergudja, N ta studa, N ta kóre atrás, N ta, N ta bai, N ta bai, N ta bai, até ki N fla nau, tudu kes kuzas N ka ta fika ku el so pa mi, N ta partilha-l tanbê i, i ki bon ki nu tene un redi ki é, ki é, prontu, ki é internet, teknolojias, ki N ta pode partilha tudu kel kuza ki, ki prontu, ki ba ta brota pa déntu. Nton, um, uh, é kel-la, prontu, dja, tudu nos dja volta, dja, dja N pode da nhos palavra. N kria sô mesmu flaba nhos ma, ya, kel palavra ki há dias e, e fla-m, ah, toka-m pamodi Jorginho dja dura ta flaba mi el, ma inda si me é ka era momentu, si me ka txiga dentu pa fla, ya, ka bu larga barku, é ka é sobri mi, é ka nha nomi, N ta sta konstantimenti ta trabadja nha ego pa N fla, ei, é ka sobri bo, dona, É ka bo, bu, bo ki ta resebe kes mensajen, bo ki ta resebe kes feedback, má abo nada bu ka ten, abo bu dadu. Nton, kel ki bu dadu, tra-l pa fóra. Mas N ta agradese nhos mésmu asin. Há dias nha irmon fla-m kel kuza, N fika li ta pensa, N fla, ok, Patrícia, ténpu é ka di bo, má bu dadu ténpu, nton, purtantu, bu ta faze ténpu. Bu ten sin otus movimentus di bu vida, mas kel-li é un xamamentu, bu ka pode da kosta, bu ten ki responde i nu ta responde-l djuntu mesmu, ok? Nton, sexta-fera li, nhos pripara, nu ten nos primeru enkontru, não é? Nos konvidadu é Supreme Overstanding, ma daqui a poku N ta ben faze nhos kel vídiu pamodi oji momentu é di Makti, ya? Makti, nton, bu sta konkluí-l? Tempu ka ta izisti. Ah, djo abril. Nu ka sta obi-u gosi. Ka sta obi. É, bu sta faze sombra, ya. Dja da, dja da, dja da. Né, é tipo, lá aquela hora, não sabe se corta. Não sabe direito. Yeah. Já não sei, Jorginho, se calhar se nhos fica nhos doce. Não, ele esse, esse é problema net, que ele tem a ver com o bo. Não sabe? Yeah. Yeah, sa troka telefone. Bom, pessoal, então é aquela mídia, Jorge mídia não pode sair. Daqui a pouco, pessoal, também fazer um vídeo então tá explica nós rapidamente nós que sabemos ser nosso encontro. Nós siga página, nós subscreve na canal de Macti 238 na YouTube. Nós incentival para tudo que esse tesouro que tem guardado, ah, embora dura ta pedir para cantar, chega lá, é que cantar, mas. É, stórias é txeu, gratidon mesmu pa, pa nhos tra nhos ténpu i ben obi-l. Nu duspi di julgamentus, nu tenta intende ô di la, mas nu lenbra ma nos kaminhu nos ki ta faze. Abo, kel ki bu ka dadu, bu ten ki ba buska. Bu ka pode fika riba pédra ta fla N ka dadu. Purtantu, kel mesmu kuza ki N ta fla nha irmon é kel mesmu ki ta nhos ta odja-m na live ta, i el é sabe-l. Jorginho. Ok? Então, purtantu. Xa N korta nha irman li. El, é, é kel sena la ki ta da senpri konfuzon entri nos, José. E fla. Direto. E fla, ka dadu, bu ten ki ta ba buska. Nau! Yo é pat, é si ben. Não. É kel-la. Tá campeão, tipo fla kel-la, N fla si, uh, ma kel-la fala gosi. Ma kel-la gosi. Ba buska. Djuga sen batota ka meste pusta. É la, Pat, dexa-l e ta bai, sen fala-l, pa un óra ku fala-l, e ka ta bai, só pa e mostra-u ma e ka ten ki bai pa e a buska-l. E, e kel, e, e só bu uza un psikulujia ku el báziku, e óra ku fla-m si, bai o ba toma-l, N ta fla, nau, agora N ka sta bai, só pa mostra-u ma e ka si, nau, ma e ka si, ku tenpu ka ten ki fla ma N ten ki ba toma-l. Ma djo pô-l la, e ta bai, e ta toma-l. Kómu e fla, ben, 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 e ka ta bai. Se di, se di meu, se di meu, ningen ka ta toma. Ya, e ta bai normal, e ta bai, ma ten ki pasensia, ya. É di meu. Pasensia Não, objetivo. claro, é, mas isso assim é que é só sobre Timec, não é? Que ali é tudo um movimento que um, é aquele, é aquele transição de fases, não é? Que não tem a fazer, é que é sobre Timec, mas e nem sempre, e nem sempre é, um, aquele, aquele fase é que tem que ser Ah, mo ki N ta fla ku kóre mo na kabésa i el é sabe-l. Mas ah, u ki, u ki nu sa ta fala li ka ten ki ser spesifikamenti só pa un algen, não é? Ka ten ki ser só pa un algen, nu ten ki intende tudu kel dinámika ki sta di pa trás, kel muvimentu, ten, ten muvimentus ki ten ki ser fetu, independentimenti se é artista, se é kantor, se é irmon, se é família, nton nu ten ki faze-l, ka simé? Crescimento é necessário. Eu sei, Então, eu sei, Jorginho ta cresce, Patrícia ta cresce, tudo alguém ta cresce e tem que ser. Eu sei, eu sei. Gosi, abo djo panha mo pa mori, gosi N ta uza-u. Bom, uza-u na bom termo, tipo, sima dja N odja ma kel konekson, tipo, N ta fla-u, N ten, tipo, N ta faze múzika ku un gaju ki nunka e studa pa faze múzika. E ta faze-l, Zé. E, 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 e ta repa, pode txeu algen ka ta kurti, mi N ta faze son ku el pamodi kuza ki el ta fla é verdadi. Mesmu si el ta kanta skizitu, é verdadi ki el sta fla. Entende? E kel gaju la, tipo, é mo ki N ta fla-u, E, dja dura ki N ta, dja, dja N ba stúdius, ki N ta, ó ku entra na stúdiu, bo rapper, bu ta oia monti buton, bu ta fla, kredu mo, moda cockpit, N kre moda avion, bu ta kre faze un son, ma ka ten kel konekson. Mi ku kel gaju la dja nu pasa munti, nu stive di férias dos anu na mesmu lokal, na dos metru kuadradu, bu ntende N ta fla-u, mi ku el, tudu santu dia. Se ri ku mi, N sabi se sa ri ku mi sinseru ou se sa kamufla algun kuza. Ami nha sorriso. Ami, ami nta ri tudu dia. Você entende, Flo? Ami nta ri tudu dia. Nha irmão que ligan, que ri com ele, ele tá falando assim, nha irmão, conta-me. Você entende? Nha irmã sabe. Ami, não está chateado com o não tá ri com o pamodi na minha cabeça já fazer filme com os irmãos que está bem, não tá ri. Ami tudu, tudu óra N ta ri. N sta tristi N ta ri. Nha irma, nha irma é sô ki sabe. Ma kel gaju la, el ta panha-m el. Dja N ba studu di profisional. N ka grava, N ka, N ka fika la pamodi N fla, ya, N ka, N ka sa, N ka, N ka sta ku kabésa ben splika-u. Dja N perde txeu ténpu na splika. Mi N ka ten ténpu splika pamodi si N sta ta splika-u, N ka sta ta prende nada. Você entende? Si N sta ta, N sta ta perde tempu na splika-u, ami nada N ka sta prende. Mi N ka profesor, mi é un alunu. Só txan dispidi, txan pruveita N sai, né? N sai sin. Timé, ke últimu son la pa termina. Un últimu poesia anti de bai. E Tisha, nton manda kel mensajen la di live di sesta, nu ta nu ta kontinua li ligadu. Família. Yeah. Timek, da un últimu son la pamó kel basia dja ntra ma rapazinho sin ka da-l kumida agora, agora é guerra, bro. Tem que dar kumida lá antes, ben. Bom, xa, xa, xa daquele, xa foi aquele txiga da dinheiro má que essa falando da escola lá, tipo, eu também assim, tipo assim, nunca que eu falo de cenas eu que buca conche, aquele que deixa de fazer ou fazer, só Deus que sabe. Tchau cenas tristes que acontece, mas deixa mais firme. Tchau pedra que es botan, ajudam construir minha parede. Sorriso magoado na cara, vive dentro do crime. Txeu ki diskubri tardi, tardi dimás ma vida é ka filmi. É, é tipo si, N ka sta lenbra letra tudu, ma ya. Ai! Yo! Ta mexe, ta mexe, ta mexe ku alma ti mésmu sériu. I ki bon é si nu ta pode xinta pa nu biba más i más i más i más rima, más stórias. Má sima N fla, Agradisimentu di nos parti, djo sabe, bo bu kabesa ka ten presu, valor é inkalkulável i nton tantu ki nu ten pa da pa universu, broda, kela i N ta spera ma nu ta kontinua en kumunikason konstanti, broda, i mi N sta li, bu sta ntende? I sima ku e repara, bo ben da Patrícia un toki ki dja N tene kantu tenpu ta da-l kel toki, toki, toki. Bali pena brother, bu sa ntende? Bali pena, bu trabadju é, bu midida é inkalkulável man, pur isu, mésmu sériu, i mi N sta deta trankuilu, ten un spiritu li, pelu ménus mi N xinti-l, un spiritu lébi, bu sa? Ta agradise-u pa kel-la nha brother. N ta kre fika más man, ten ki djobe rapazinhu li, dja nu ten 3 óra li, sa ben da sa 2 óra i 57 minutu. Kuzê bu ta fladu sô pa tirmina li? É, ora ki algen fla-u nau, pa ke ku sta fika ku kel nau si nau Deus da-u el dja? Ba intende. Ta fika la. Exatamente. Exatamente. Ben faladu, ben faladu. Nha irmon. Pa ke ku sta fika ku kel nau si nau Deus da dja dau dja? Bu kabesa é un konputador. Abo ku ben mundu bu tene boa informason, ma so ki nu ta ta fazedu updates tipo mise à jour di sena informasons ki maioria ka bali. Ma un kuza ki N ta fla senpri algen, Ka bu kexa di skola. Skola é bon pa bu prende lé i skrebe. Mais nada. Ba intende. Bunitu. Timac, pas nu ta kontra kosmikamenti na kualker konstelason Di sin sen nos spasu é infinitu, brother. Di terra simplesmenti é un limitason. Dja sta na 8. Onti onti ki N fladu. Dja sta na 8. Reenkarnason, izatamenti. Un sena tipo xan xan xangaba su kili. Yeah. Ten ali tipo, N ten un sena ki N ta xinti desdi mininu. Tipo, É ka, é, é ka, é ka tipo suicídio. É ka pensamento na suicídio. Mas é um pensamento que dja bu ta fala assim, fora, dja está farto de kel merda ali. Hoje, N ta conta um cena assim, nunca fala ninguém, nem, nem irmã ka sabe kel-li. Mas é, con, é, é, é também falou, yeah, facts. Hoje é dia que tipo, N ba, N ba, N ba Cabo Verde, minha mãe tinha um, um casa, um, um casa que essa tomava conta dele lá na Eugênio Lima, para riba de aquele calu, antigo Calu em Ángela. Tipo, no bai lá e que ele tinha um guarda que tinha que tomava conta de obra, mas só que tipo, ele dava para dor, ele bebe, ele dormia, ele saía, que cena local, bué. Então aquele dia minha mãe tinha que estava falava com ele. Nton, N fla si, tipo, bon, si nha mai sta fala ku el, so na kel sena, tipo, pa gaju ka ba da pa spertu, bon, e, nha mai, ami N pode, ami nhas irmon é si, N pode grita na bo, N pode kobau na ke, N kobau na bu mai, N sta koba nha kabesa, bu ntende? Ma é kel inpulsu, ma N ka ta dexa ningen ba toka na bo, nen nha familia, nen amigus, nen ningen, bu ntende? Nton, N bai la. Sima nu sta subi skada, nha mai sta fala, sta pa tras ta fala ku kel ku kel ku kel individu. El sta falaba ku el, sima nu sta subi skada si, N vira pa, não, N vira pa tras, mintira, N vira pa tras, do nada nha korpu el so libra. I kantu ki N labanta kabésa, tipu, éra un konstruson i tinha un andar di riba ki inda ka tinha pizu. Nton staba kes verginha ta sai di la di di fóra. Na kel momentu ki N libra, kel verginha poi na mi dentu rostu yo. Ku ténpu, ben un séna na kabésa ki mi tipo ta lé, ta prende, un kuza ben fla-m si, ten un vida ki N para la. Filme. Su pensa Yeah, se bu sta enganadu. Na kel vídiu ki N faze ki N tra gósi, N poi u kê? N poi livru di lei di atrason, N poi material, un relójiu doradu, N poi un séna, kes séna di insénsia pa pa kóre ku mau spiritu, N poi livru satániku, tipu, ka satániku, tipu, livru di feitisu. Lei di atrason ta fla-u Pensa na puzitivu ta ben puzitivu. That's it. Ko pensa na negativu. Sempri N lé kel-la. Kel otu livru ta fla-u ten puzitivu, but ten negativu. Palavra di Deus, ami, ami ka ta, ami dja N lé Bíblia, dja N lé Koron, dja N lé Torá, dja N lé livru di feitisu. I tudu kes livru la fla-m un séna sô. Kada livru ta fla-u kel ki krê mostra-u. Má isénsia di kada livru ta fla-u, Deus da-u un séna, livru abertu. Disizon é di bo. Filme. Ué, ami lê kel livru e fla, ya, bo ba kunpra kabesa di kobra. Fla, pora, mi fumadu undi ki sta ranja kabesa di kobra es ora li. Entende? Mundu, fladu mundu rodondu, fladu planeta rodondu. Ami nunka N bai pa N odja planeta rodondu. N fladu na skola. Nha kabesa ta fla-m si, kes alunus ki fladu superdotadu na skola, na nha, na nha pensamentu, é kes alunu más buru. Purkê? Entri aspas, purkê? Purki é kes alunus ki asimila más rápidu manipulason di sistéma pa kontinua ta pa faze propaganda di ses bullshit. Você entende? E kes ki abri odju sedu ta fladu nau, el é buru, é kankru di skola. Kila ka ta da pa nu manipula-l pa el trabadja na nos sistema, na nos manipulason, nu ta poi di ladu. Ami N foi parti di kes la. Kel otu dia bu faze un post, thug. Txeu algen ka sabe kuzê ki é thug life, yo. Txeu algen ka sabe kuzê ki é thug life. Thug é bandidu. Ah, bo sta ka bo ka nau. Kel ódiu ki bu da kel kriansa na infánsia, el ta divolve-u el dipôs na adultu. Thug life. Filme. Yo, T-Mac, tem ki bai mesmo. Yo, filosofia sem manha, rapazinho, só sonha atrás, mané ta grita ali, nsa fitxa mic, pouco obi el deixa o papia. E, ma, nu ta torna ben conecta sima fla, nu ta, nu ta torna ben faze mais conversa, ma bu tene txeu pa da. E entre linhas e rimas mesmo, tanto poesia. Da ben convidou. Gratidão la brother, pamodi N ten ki ba sima N fla, N ta, mi, mi suxenta ba 4 hora, mano. Quero mesmo. Dja nu sta na 3 hora e 3 minuto. N ta gra, e, e ta fika gravadu li kel live, bu ta, nu ta partilha-l, bu manda pa más kamaradas pa odja. Consegue basofu, se o era sta parse um parte basofu. Gratidão la. Gratidão Parla mesmo. ku bola, xa bai bu bo, senão senhora ta bem ta txanu li, na ta fla, yo, inda nhos sta li, mo. Paz la.